Jest wszystko super, co? No musi być, skoro mamy taki super elegancki niedzielny wieczór. Bardzo dobra sprawa dzisiaj, bo zbieramy pieniądzury dla Sie Pomaga. Cześć ludziska, witam wszystkich bardzo serdecznie. Nazywam się Marcin Skruch i dzisiaj, jak co niedzielę, spotykamy się, ażeby normalnie byśmy pogadali o tym, co tam w świecie chorego udu, ale dzisiaj pogadamy o tym jak najbardziej. Sprawdzimy wiedzę naszych kolegów. Zacna okazja, jak najbardziej, bo panie i panowie, no, święta już niedługo, dokładnie za tydzień i no nie wszyscy mają taką możliwość jak ja, jak ty, jak my świętować. Dlatego zbieramy dzisiaj pieniądzury dla dzieciaczków. Dla dzieciaczków, które leżą na onkologii, w szpitalach w całym kraju. No i niestety one do domu na święta nie pójdą. No niestety, bardzo mi przykro, nie mogą. I się pomaga, właśnie organizuje dla nich coś super fajnego, dlatego dla nich dzisiaj zbieramy pieniądzury. Opis, w ogóle link do skarbonki jest w opisie, także na czacie. Ja w tym momencie wrzucam jeszcze raz, ale to nie ten link oczywiście, bo bym zaraz, słuchajcie, tak się zakręciłem, żebym wam zaraz wysłał link do wejścia tutaj na zaplecze. Link do zbiórki, proszę bardzo, już kopci wklej dajemy i już lecimy. Jak najbardziej jest teraz wysłany. Wszędzie wysłałem, bo dzisiaj nadajemy na 5 platformach. Chyba tego jeszcze nie było na polskim YouTubie, a jeżeli było, no to w tym momencie my się reklamujemy, że nie było. Jesteśmy, panie i panowie, na YouTubie, jesteśmy na Facebooku, jesteśmy na Twitchu, jesteśmy na Twitterze WelX, a także jesteśmy zmiana na Instagramie, więc witam wszystkich bardzo serdecznie. Dajcie znać, gdzie nas oglądacie, skąd nas wspieracie. Cześć, witam bardzo serdecznie. Jest i Jerewanicz, jest Wiktor Z, jest Krzysiu, Lesiu, fajnie, że jesteście, proszę bardzo, jest Lancel, hej Marcinie, hej ekipa, witamy Cię bardzo serdecznie, zaraz powiem oczywiście o nagrodach, na Twitchu widzę Alfonek, cześć, witamy, fajnie, że jesteś, jest Wiktor Pastuszka, jest Nocturno, więc widzę, że zacna ekipa, bardzo mnie to cieszy, proszę bardzo, jest nawet Piotrek i jest jeszcze kilka fajnych osób. Słuchajcie, jak już mówiłem wcześniej, link jak najbardziej jest w tym momencie, możecie wpłacać. Zbiórka już jest otwarta, skrzynka jest otwarta aż do 15 stycznia. Zaraz wam oczywiście opowiem wszystko o nagrodach, ale najpierw trzeba pokazać w ogóle, co to jest, o co chodzi, jak to się je, jaka to jest sprawa z tymi naszymi dzieciaczkami. Muszę sprawdzić, czy to jest dobra karta. Tak, pokażę wam, jest krótki właśnie filmik, no jest to akurat shorts, więc tylko krótki filmik zapowiadający właśnie od jednego z dzieciaczków, żebyście mogli spokojnie zobaczyć, o co chodzi. Tu muszę sobie oczywiście odświeżyć wszystko, żeby ładnie to zagrało. No i proszę bardzo. I oczywiście, skoro tak jest, no to nie chcę się pokazać całe, no ale trudno, nie chcę się pokazać całe, to pokażemy tylko najwyżej kawałeczek. Ja słuchawki załączam. Proszę bardzo. Gdzie to jest ten link? Ten link jest, proszę bardzo, jest tutaj. Damy na cały ekran, da się? Bardziej da się. No to słuchajmy, słuchajcie to o tych dzieciaczkach. Drogi święty Mikołaju, chciałabym dostać Barbie Dzień nad morzem. Zestaw 2 lalki i akcesoria. Barbie opiekunka, Bobas z wózkiem. Święty Mikołaju, będę bardzo dzielna i czekam na Ciebie. Buziaczki, Maja. No jak wiecie, panie i panowie, nie jest to łatwa sprawa dla tych dzieciaczków rzeczywiście, żeby żyć, no i święta spędzać w domu, no co tu dużo mówić, by chcieli, no ale niestety tak nie ma takiej możliwości, już wam tylko pokazuję, co jest grane. Berbel, dziękuję pięknie za suba, jest mi niezmiernie miło z tego powodu. Słuchajcie, sprawa jest, no i oczywiście jak tylko wszystko powinno być w porządku, no to coś zaczynają się komputery szaleć. Słuchajcie, dobra, zanim przejdę dalej, powiem o nagrodach, może kilka słów, może tutaj będzie rzeczywiście troszeczkę wszystko lepiej. Są z nami i wspierają nas, to mnie bardzo cieszy, bo to jest niesamowita sprawa, że nas twórcy wspierają. Po pierwsze jest wydawnictwo Mięta, panie i panowie. Link oczywiście do wydawnictwa Mięta, książkowe wydawnictwo, jak się łatwo może domyślić, jest w opisie, możecie sobie kliknąć, kupić książki, jeżeli potrzebujecie przed świętami. Od wydawnictwa Mięta, panie i panowie, mamy 5 książek. 4, ale 5, zaraz powiem, o co chodzi. Mamy takich autorów jak Marty Kisiel, Katarzyny Berniki-Miszczuk, Jacka Galsińskiego i Ewy Karwan-Jastrzębskiej. Czemu 4, ale 5?
ponieważ 4 książki rozlosujemy pomiędzy każdy, kto wpłaci, nawet jeżeli wpłacisz 10 zł, będziesz losowana, ale osoba, która dokona największej wpłaty, z automatu dostanie pakiet nagród, czyli dostanie właśnie książkę, dostanie film na DVD, dostanie wejściówkę do kina, o tym zaraz powiem, więc jak najbardziej, dlatego jest tylko i wyłącznie 4. Dodatkowo, bo to, jak już mówiłem, czyli nie jest jedyny sponsor, jest również naszym sponsorem jest, gdzie to tutaj jest, proszę bardzo, już wam pokazuję, naszym sponsorem, panie i panowie, jest Best Film, czyli dystrybutor filmu Pies i Robot w kinach, już tutaj jest napisane, w kinach już od 19 stycznia i mam dla was również 5, a właściwie 4, bo jedna oczywiście pójdzie do osoby z największą wpłatą, podwójne zaproszenia do Heliosa. Mnóstwo kin jest w całej Polsce, więc jak najbardziej możesz sobie wybrać i to będzie rozlosowywane wśród osób, które dokonają jakiejkolwiek wpłaty. I tutaj teraz, sekundkę, bo zegar się już włączył, a jeszcze zegar się nie miał prawa włączyć. Proszę bardzo, to jest zegar na za chwilę. Jeżeli chcesz wpłacić i na przykład wpłacisz, powiedzmy, dobra, Marcinowe recenzje 1, wpłata 10 zł, Marcinowe recenzje 2, wpłata 10, wiesz, będę miał większą szansę na nagrody. Oczywiście, że tak, ale wtedy to się nie będzie, cześć filmowy, ale wtedy to się nie będzie zliczało do nagrody całościowej, więc tak to będzie rzeczywiście wszystko wyglądało. Oprócz tego 5 filmów na DVD mam dla was. Mam dla was Robin Hooda, Faceci w rajtuzach, mam The Walk z Josephem Gordonem-Levitem, mam dla was filmy Bad Boys, mam dla was film o Transformerach, czyli Bumblebee, a także Sposób na blondynkę. To wszystko będzie rozlosowywane dla was, dla wszystkich wpłacających. Niestety nasi główni dzisiaj uczestnicy nie będą brali udziału w losowaniu. Dodatkowo od siebie dorzucam również jedna osoba, tylko i wyłącznie jedna, wygra możliwość pojawienia się tutaj w odcinku na żywo w styczniu, także to będzie też dodatkowo do rozlosowania. Zaraz pojawi się Lincoln, bo oczywiście on tutaj wszystkim będzie zarządzał, więc teraz, proszę bardzo, wołamy Lincolna? Pewnie, że tak, wołamy Lincolna. Panie i panowie, człowiek, który będzie odpowiedzialny za losowania, człowiek, który będzie czuwał, że tak powiem, nad naszą zbiórką. Panie i panowie, przed wami oto on, który po raz trzeci z nami jest, Lincoln. Cześć, Lincolnie. Hello. Witam cię bardzo serdecznie. Jak się czujesz? Wszystko w porządku? Słychać mnie dobrze? Słychać cię bardzo dobrze. Dzień dobry, fajnie, że wstałeś, fajnie, że się obudziłeś. Ledwo. Czy jest ale możliwość... dla was specjalnie. Tutaj pytanie było, czy jest możliwość PSC na zbiórce i już patrzę. PaySafe Card, tego nie wiem, bo to ty chyba ustawiałeś zbiórkę, przyjacielu. Już teraz patrzę. Słuchajcie, już wam teraz pokażę, udostępnię wam po raz wtóry ekran, więc będziecie wiedzieli. Co jest ważne, to są transakcje bezprowizyjne. Słuchajcie, i pokazujemy, wrzucamy i pokazujemy. Jest tutaj, jest M-Transfer, jest karta płatnicza Blik, PKO, Santander, przelew tradycyjny, Google Pay, PayPal, Millennium, banki spółdzielcze, przelew online, co tu mam jeszcze, Citibank, Velo, Bank Boś, chyba nie ma. Ja nie znam się na tyle na PaySafe Cardzie, żeby się wypowiedzieć niestety. Tutaj właśnie nie ma podanego, więc mi się wydaje, że bardzo mi przykro, ale przez PSC chyba nie można wpłacać na się pomaga. Także no niestety bardzo mi przykro. Słuchaj, drogi Lincolnie, czy byłbyś tak dobrym i patrzył na tą naszą skarbonkę, jak ona nie ma problemu, rośnie, co tam się rzeczywiście dzieje? Link mamy w opisie odcinka, prawda? W opisie odcinka link jest, a też przy okazji co jakiś czas będę go wrzucał. I słuchajcie, teraz pora przedstawić naszych chyba gości, bo wydaje mi się, że już jest taka pora, czy wszyscy są. Chyba jeszcze nie mamy naszego kolegi, którego musimy obudzić, bo widzę, że Rafał chyba śpi. To ja do niego napiszę zaraz, no problemu. Dobra, no to w takim układzie, ponieważ już część gości jest, więc będę panie i panowie przestał. Po pierwsze... Co się stało? Co jest? Przeklinanie dozwolone? No nie specjalnie. Co się stało? To jest wyjątkowa sytuacja, bo ja pierdolę, Chris wpłacił jednorazowo 500 zł i obok niego Lance 50. Jezu. Faktycznie, no panowie... Pięknie, bardzo dobrze. Chris oczywiście w tym momencie jest na pierwszym miejscu, jeżeli chodzi o wpłatę
o nagrodę, że to powiem, dnia. Pięknie. Hojność Oczywiście od was nie zna granic, jak ja was wszyscy, kocham. którzy tutaj na tej liście się pojawią, oczywiście poza mną jak najbardziej, dostają się na listę do losowania nagród. Także jeszcze raz wielkie dzięki, wielkie brawko, Chris. A słuchajcie, teraz przedstawiam człowiek, który na komiksach zjadł wszystko, zjadł zęby. Dobrze, Rafał zaraz będzie. Tak naprawdę w sumie Napisał do ciebie? Tak, dobrze się czuję, bo jego broda nie posiwiała jeszcze. Moja była siła, dlatego zgoliłem, ale jest w porządku. Panie i panowie, przed wami prosto, a nawet nie wiem skąd, ale on pewnie powie, przed wami Kocham Kino. Dzień dobry. Dzień doberek, prosto z Poznania dzisiaj. Poznania, dzisiaj Tak z Poznania, jest. Wyjątkowo, normalnie Dzień dobry z innych. Dzień Super. dobry. Damy radę? Cieszysz się? Słuchajcie, zaraz powiem troszeczkę o zasadach konkursu naszego dzisiejszego. Damy radę? Dobra, to w takim układzie, skoro jest już jeden kolega z brodą, no to pora na drugiego kolegę z brodą, mi się wydaje. Bo rzeczywiście Dzisiaj wszyscy z brodą, dosłownie poza tobą. Ja zgoliłem dopiero co, przed chwilą gadałem z Marcinem i jeszcze była, teraz już wiesz, bo siła. No, była, potwierdzam. Siła za bardzo. Słuchajcie, ponieważ jak Marcin tutaj jest oczywiście ekspertem, że tak powiem, od komiksów, no to zastanawiałem się, co Julian. No Julian, no nie miałem specjalnie pomysłu, więc tylko powiem, że facet z największą brodą na świecie. Mówili, że chiński mur jest widoczny z kosmosu, nieprawda, to broda Juliana. Dlatego przed wami, panie i panowie, z kanału Brody z kosmosu, Julian. Cześć Julian. Dzień dobry wszystkim, siemka. Ja bym chciał tutaj sprostować coś, to ja raczej Julian jest ekspertem od komiksów. Oj tam. Nie kłóćmy się, kto w czym jest ekspertem. Dokładnie. Każdy w pewnej części jest ekspertem od komiksów. To wszystko wyjdzie, wszystko dzisiaj się będzie klarowało. Kasiu, proszę, żebyś włączyła kamerę, bo ciebie nie mamy na podglądzie. Kasia, panie i panowie, to nie jest, nie prowadzi swojego kanału na YouTubie, czy tak na Twitchu, jak na przykład Lincoln. Kasia wygrała konkurs, który zorganizowany był miesiąc temu na moim kanale, no i się udało i będzie miała możliwość sprawdzenia swojej wiedzy kulturalno-filmowej właśnie z naszymi tuzami, więc przedstawiam wam, panie i panowie, przed wami Kasia. Cześć Kasiu. Cześć, dobry wieczór wszystkim. Witam cię bardzo serdecznie. Stremowana? Troszeczkę. Ale damy radę. Czekajcie, może zmienię takie tło, bo trochę za dużo się jak dla mnie dzieje. Może po prostu na razie damy nic. No i w tym momencie na koniec tak, mroczna osobowość polskiego YouTube'a. Niech tak będzie. No. Facet, który do galerii handlowej chodzi często, ale rzeczywiście znamy go jako galeria horroru. Przed wami, panie i panowie, Rafał. Cześć Rafał. Witam, już jestem, zdążyłem. Udało się. Dobry wieczór. Spóźniłeś się. Ledwo. Prawda? Dobra, słuchajcie, już Za wam 20 miałeś być, 35 minut spóźnienia, zapisuję. Normalnie. A to nieprawda akurat. Nie to się nie godziłem. Słuchajcie, widzę, że dołączają do nas osoby z Twitcha. Cześć, witam bardzo serdecznie. Martin, fajnie. W ogóle dajcie znać, gdzie nas oglądacie, bo jesteśmy na YouTubie, Facebooku, Twitchu, Twitterze i na Instagramie. Dajcie znać. A ja wam powiem tak, słuchajcie, mamy, jaki suchar, ale dobrze, nagroda imienia Karola Strasburgera przyznana. Mamy, panie i panowie, 10 kategorii dzisiaj. Te kategorie bardzo się ładnie nazywają. Otóż, zaraz je wyjaśnię, horrory, kabarety, komedie, komiksy, polskie kino, a także Brody z kosmosu, Galeria Horroru, Kocham Kino, Lincoln i Vega. O co chodzi? No wydaje mi się, że kategoria typu horrory, komiksy, to chyba nie trzeba nikomu tłumaczyć, o co chodzi, ale kiedy już mamy na przykład kategorię Brody z kosmosu, no to jak się łatwo można domyśleć, będziemy pytali o Brody z kosmosu, czyli na przykład o jego twórczość, o jego życie i tak dalej, Więc A o brodę będziesz pytał? Życie YouTube'owe, spokojnie, życie YouTube'owe, to wiesz, to jest... Dobra. Spokojnie, tak czy siak. Nie będzie... Rafał, podaj swój adres. Numer. Poza streamem. Rafał, numer PESEL-u proszę podać, dokładnie. No i o to będziemy pytali. I co jest ważne, panie i panowie, otóż kategorii, na przykład Brody z kosmosu, Broda nie może wziąć pytań na siebie, czyli Julian, bo to byłoby rzeczywiście trochę bez sensu, to byłoby rzeczywiście trochę słabo. Kategorie, no, to jest tak, że zaczniemy od Kasi, ona jest naszą jedyną rodzynką, naszym winogronem, więc ona wybiera i to działa na takiej zasadzie. Wybiera kategorię i mówi, na kogo ta kategoria idzie. Za dobrą odpowiedź można zyskać 1 punkt, za złą odpowiedź jest -1 punkt, jak się łatwo można oczywiście domyśleć. Co jeszcze miałem wam powiedzieć? Aha, każdy z naszych uczestników, no tak akurat taka wredota ze mnie, więc stwierdziłem czemu nie, ma magiczne hasło. Każdy z nich ma magiczne hasło.
Tylko oni i ja wiem, jakie to jest hasło i sytuacja jest taka, że jeżeli w ciągu odcinka uda mu się jemu albo jej wypowiedzieć to hasło i nikt nie pozna, bo na przykład załóżmy, że moje hasło byłoby na przykład kocham kino, lubi komiksy. I jeżeli na przykład ja to jakoś tak fajnie wplotę w rozmowę, że to kocham kino, lubi komiksy przejdzie i nikt nie zauważy, na koniec odcinka ta osoba otrzyma 5 punktów, ale jeżeli na przykład galerian stwierdzi, zaraz, stop, to jest twoje hasło, to wtedy ta osoba traci 5 punktów, a galerian je zyskuje. I tutaj jest jedna ważna uwaga dla was, panie i panowie, dla naszych uczestników. Każdą osobę możecie wytypować, że to jest jej hasło tylko i wyłącznie raz. Możecie ją przyłapać tylko raz. To znaczy, Rafał, możesz powiedzieć raz, że to jest Lincoln, ale jeżeli powiedziałeś źle, no to drugi raz już niestety ty nie możesz tego powiedzieć. Także to będzie wyglądało tak dosyć zabawnie. Jeszcze tutaj oczywiście wam pokażę, bo mam też... Wszystko jasne? Wszystko jasne. Jakby jakieś były problemy, pytania, to mówić. Tak, jeżeli właśnie. jest kategoria pytanie, nie wiem, horrory wybrałem i nie odpowiedziałem, czy ktoś ma szansę to przejąć i zdobyć punkt, czy tutaj nie ma przejmowanka? O właśnie, a chcecie czy nie chcecie? Mi to jest obojętne, naprawdę. I też jest Niech obojętne. będzie. Niech będzie. Chyba No To można wtedy kto przejąć. pierwszy, czy jak? Nie, no to wtedy, dobra, no to na takiej zasadzie zrobimy, że powiedzmy, jeżeli jest pytanie na przykład do Kocham Kino i w tym momencie jest zadane, no to ktoś może powiedzieć wiem. I w tym momencie, jeżeli Kocham Kino nie odpowie, to się zgłaszacie. Okej. Okej? Pasuje? Wszystko jasne? A niech będzie. No to dobrze, no to słuchajcie, to zrobimy w ten sposób. Wam pokażę jeszcze, udostępnię wam oczywiście, bo tutaj punktacja jest przygotowana. Znaczy, jeszcze nie, bo jeszcze nie ustawiona, ale gdzie jest ta karta? Potężny Excel. Potężny Excel, akurat nie w Excelu robiłem, powiem ci, ale akurat zobaczysz w czym. Proszę bardzo, zobaczycie, czy odgadniecie, kto jest gdzie to jest. Proszę bardzo, i rząd tutaj pokazuje. Tara. Wow. Oczywiście na pierwszym miejscu jest Lincoln, No oczywiście. na drugim są Brody, trzecia jest Kasia, czwarty jest Galernik, piąte Grażyna Torbicka, więc Kocham Kino. Weź pokaż, co to jest za auto, bo z daleka to nie widać. To jest jakieś połączenie, kurde. To jest Lincoln. To jest Lincoln! O Boże święty! Ale brodę Ragnara Lodbroka chyba wkleiłeś, co? Nie wiem, po prostu wklepałem broda wielka i wyskoczyła taka broda, więc akurat tak jakoś powstało. Więc Lovely. słuchajcie, nie przedłużamy, zaczynamy. Kasiu, masz 10 kategorii. Ja oczywiście będę wam mówił, które kategorie spadają, jakie pytania zostały i tak dalej. Jaka kategoria i dla kogo pierwsze pytanie? Można brać na siebie, ale wtedy tylko i wyłącznie też tylko 1 punkt. Mhm. No dobrze, w takim razie może pierwsze pytanie do galerii, do Rafała. Mhm. Z kategorii Wegi. Wega. Kategoria Wega, Ojej. panie i panowie, to jest kategoria, to nie jest o Patryka Wegi, mimo że to jest nasz najlepszy, najpiękniejszy, najcudowniejszy reżyser, to jest kategoria naj. W tej kategorii mogę naszych widzów zapytać, naszych uczestników, zapytać o wszystko naj, czyli o najdłuższy film na przykład i tak dalej, i tak dalej. Więc słuchajcie, pierwsze pytanie jest dla Rafała z kategorii naj. Już tutaj to wszystko ogarniamy i ja cię kręcę, jeszcze się tutaj. O, i udostępniamy. A na siebie, a co mnie zapytałem, a na siebie też możemy brać? Bo to Tak. Możecie brać, ale Dobra. wtedy jest tylko i wyłącznie tak czy siak 1 punkt za odpowiedź. Okej. Słuchaj, pytanie Rafale jest mianowicie takie, gdzie to jest to okno, proszę bardzo. I pytanie, nie pokazało się, już jest. Jaki film według użytkowników IMDb jest najgorszym filmem świata? I słuchaj, na to będziesz miał tylko i wyłącznie, na odpowiedź na to pytanie wszyscy mają tylko i wyłącznie 30 sekund, więc, że tak powiem, czas start. I tylko o Wegę tutaj chodzi, tak? W tym pytaniu. Nie, w tym pytaniu chodzi nie o Wegę, o Okej, dobra. najgorszy, w ogóle jakikolwiek najgorszy film świata. Rączki na wierzchu. Tak, trzymam. Nie będę googlował bez przesady. Julian już. Kurde, kiedyś sprawdzałem, szczerze powiem, że teraz chyba nie Też pamiętam. sprawdzałem, no. No. Nawet niedawno. Ale mógł to być Smoleńsk, no zostanę przy tym, bo i tak nie pamiętam, więc niech będzie. Był kiedyś Smoleńsk, ale już nie jest z tego, co wiem. Pewnie nie jest. Smoleńsk, słuchajcie, już Ale tutaj- przez chwilę był, więc na Był, pewno... był, na pewno był. Jeżeli odpowiedź taka, jeżeli chociaż przez sekundę był, to A, wygrałeś. właśnie. Kiedy był? Słuchaj, Smoleńsk był i powiem więcej, Smoleńsk wrócił, jest najgorszym filmem świata. Tak? O, Tak, więc Dobrze, galerii Brawo. otrzymujesz oczywiście jeden punkt. Muszę oczywiście teraz... Fanfary. A Ta- chciałem na minus wyjść już na początku. No nie udało się. No tak jak w popatrzcie. życiu, jak na koncie.
No, nie, jeszcze minusa nie miałem na koncie, ale 0 miałem. Dobra, Rafał, w To nie takim wiem. układzie przejmujesz pałeczkę i która kategoria i na kogo? Dobrze, to ja dam na pana. Pana kocham kino, bo on kocha kino, tylko sobie O tutaj nie. wyświetlę jeszcze zaraz wszystkie kategorie, ale bym chciał mu dać zbród kosmosu, jeżeli mogę. Nie ma problemu, słuchajcie, już tutaj jest, już tutaj w tym momencie podrzucam Pierwsze pytanie. ruszamy. Pytanie jest, Dobrze, że oglądam. to wyjdzie kto ogląda, a kto nie, no wszystko będzie w prawdzie. Słuchajcie, pytanie dla Kocham Kino. Jak się nazywa cykl, w którym Julian omawia horrory? O kurczę. To będziesz chyba wiedział. Ostatnio był właśnie, bo teraz tak. Ostatnio widziałem ten podcast. O, i teraz spalę. Boże, te emocje. Mam 30 sekund, tak? Tak. Dobro. Zgadza się, dzisiaj jajco, jedziemy Nie, na dobra. tego. Widziałem, bo to było na innym kanale, ale pewnie źle powiem. Przerażające horrory. Jakoś to tak było. Julianie, czy zgodzi się z tą odpowiedzią? Znaczy ja mogę powiedzieć, że pytanie jest nieważne, bo to nie jest cykl, tylko to jest podcast. Jak zresztą, No, podcast, no. No właśnie, więc tutaj w pewnym sensie Marcin źle zadałeś pytanie. Więc ja Ale nie tak wiem, wiadomo, o nie co wiem, chodzi. jak- No, ale Koszmarne horrory. koszmarne blisko. horrory. A mi Prawie się się, wyświetliło ostatnio, no trudno. Czyli ja jestem Ostatnio. na minusie. czyli jesteś Chodzi o ten podcast, który jest prowadzony z panem Pawłem, prawda? Tak, na innym kanale takim w ogóle. Zamknij się, Dokładnie. Lincoln. Zamknij się, Lincoln, a to powiem ci na chwilę czemu. Słuchajcie, dobra, jedno pytanie teraz. Skoro Marcin stracił, no to Rafał, dalej wyznaczasz. Dobrze, to kategorię i mam zmienić, tak też? Nie, nie Możesz dalej lecieć z tym możesz, samym. co chcesz i na kogo chcesz, stary, to nie ma znaczenia. Dobra, to ja na Lincolna teraz przerzucam w takim razie O nie. Okej, jaka kategoria? i mu damy... Kategorię mamy tam na naszej grupie, nie? Bo ja jej nie widzę nigdzie. Bo Tak, ja właśnie z grupy teraz podglądam Aha, na to drugim czekaj. monitorze. Czekajcie, to ja wam w tym momencie dorzucę, bo to w sumie mogę pokazać, za każdym razem mogę to w sumie... No, da żebyśmy się- też, żeby też nie- widzowie widzieli. Dokładnie, to są nasze, proszę bardzo. O, właśnie, tak, to jest super sprawa. Dobra. Brody z O. kosmosu, galeria horroru, horrory, kabarety, kocham kino, komedie, komiksy, Lincoln. A kabarety to są kabarety, czy to jest tylko Kabarety taka... to są kabarety. Nie, kabarety są kabarety. Konkret kabarety. To coś z Dobrze. Sejmu będzie. Ja właśnie chciałem te kabarety dać dla Sejmem. Lincolna, więc proszę Ale bardzo. let's Zna go. wszystkie kabarety. Kabarety dla Lincolna. Tak. Się robi już tutaj. Tyle razy wrzucamy. edytowałem filmy Marcina, że znam wszystkie kabarety. No co ty? Dobra, słuchajcie, to na chwilę wyłączę to i będziemy zaraz patrzeć. Kabarety, czyli pierwsze pytanie dla Lincolna. E, Ja to spalę. No możliwe, zobaczymy. Słuchaj, no to w tym momencie lecimy. No to udostępnianie jest tutaj troszeczkę takie niekoniecznie, ale już mam. Lincoln, pytanie do ciebie. Który z kabaretów ma w swoim repertuarze cykl sketchów z policjantami, w którym pojawiają się między młody oraz suszenie? Bożeż blać. Suszymy, panie komendancie, suszymy? Ja tutaj niestety będę strzelał, bo kompletnie nie wiem. Strzelam, że to jest neonówka. No, ktoś chce przejąć, ktoś wie może? Czy raczej... Ale też jest strata punktu, jeżeli przejmiesz? W sensie, jak spróbujesz i źle odpowiesz? A może spróbować, no nie wiem, zobaczymy. No, zobaczymy. Myślę, że tak. Ej. No ja czekam, bo jak można stracić, to nie chcę, ale jakbym nic nie stracił, to No bym dobra, to wygrywał. mówmy się tak, można stracić. Umów się, że można stracić. Mhm. To ja dziękuję. To ja To ja dziękuję. dziękuję. Ja powiem, Dobrze. No to To ja chodzi, też. O, nara. chodzi oczywiście o kabaret młodych panów. Młodzi wiedziałem. panowie, to była moja trzecia Miałem. opcja. Kabaret No. Młodych Panów, w tym momencie już tutaj robię. To był trzeci kabaret, który sobie przypomniałem. Neonówka, Anime Bru i Młodzi Panowie, tak. Dobrze, no tutaj musimy zmienić, odebrać Lincolnowi punkt. Dobra, -1. Minus 1. Słuchajcie, o co był Witam w pytany? klubie. O co pytałeś, kocham kino? O co pytałeś, kocham kino? Ja nie pytałem o nic. Nie, Rafał, o co pytałeś, kocham kino? Które to było pytanie? Ja pytałem o brody, Dobra, dobra. Tak, no. Dobra, mamy. No to słuchajcie, no to idziemy dalej. Rafał, dalej wyznaczasz ty. Rozumiem, że ty też bierzesz udział? Nie, ja nie biorę udziału, ja znam wszystkie. Nie, no, znam Z wszystkie Strasburgiem odpowiedzi. dzisiaj. Nie no, żartuję. Dobra, to jeszcze mi została pani Kasia. Co dla pani Kasi, ale w tym momencie Czy Kasi, ja zostałem? Kasi widzę, że nie Ale ma. ty na końcu będziesz, bo jesteś stary. A, na końcu. A Kasia jest? Bo ja jej nie widzę. Aktualnie nie ma. Kasi w tym momencie nie ma, bo motyw jest taki, że no, Kasia ma też rodzinę i trzeba pewnymi rzeczami się zająć, Dobrze. więc Kasi na chwilę nie liczymy. To Więc siłą w tym rzeczy na momencie, Juliana przechodzimy.
Na Juliana. Co Czy- dajesz czy na tego Juliana? chcesz, czy nie? Jaka Tylko żebyś- kategoria? Dla niego wszystkie są za proste, czekaj. To jest... Ale Poza kogo? to- Nie, nie. jest. Bo ja Jest nie mam Lincoln. pojęcia. Jest Lincoln, O, bardzo tak, dobrze. dobra. Masz, Tak, bo... to jest dobra rzecz, bo ja tutaj... Nie ma ja innej w ogóle opcji, na no. Twitchu- Ja nawet nie Lincoln- mam zainstalowanego Twitcha, więc ja... To jest dobra rzecz. Lincolna, dobrze, no to już Ja YouTubuję, twitchuję wszystko. Dobra, wszystko. dobra. lata śpiewa pełen serwis. Akurat to może wiedzieć, że tak powiem. Ile lat ma Lincoln? 100. To by dopiero było akurat za łatwe. Ale słuchajcie, dobrze, nie ma problemu. Zaczynamy od pytanie dla Juliana. Podczas jednego z odcinków charytatywnych Lincoln obiecał, Tak, że jeśli wiem. osiągniemy pewną kwotę, to on zgolić na brodę. wizji... Tak, Zgolić zgadza brodę. się. To było za To akurat widziałem. Widzisz? To akurat dlatego mówiłem, że będzie... Tamten moment w mojej karierze był piękny. Nie dziękuj. się podziało po prostu. Było rzeczywiście grubo. Słyszycie piłeczkę? Tak, Słyszymy to piłeczkę. Kasi chyba. Bo są Pani- dwa psy dzisiaj u mnie i A, drugi u psy ciebie. twoja. Okej, Łukasz. To okej. dziecko czy pies? Co to było? To jest Klara. Klara się otwiera i Klara zaczyna się bawić zabawkami. No i Aha, bardzo no to fajnie. już dajmy brodatemu punkt 1, dobrze, 4. I jeszcze w takim układzie jeszcze jedno pytanie, ale teraz przejąłeś, Julian. Ja teraz, I, tak? i W ty końcu. teraz Mówię? mówisz. Już ci wyświetlam kategorię, żebyś mógł sobie zobaczyć, Mogę co dopytać chcesz na jeszcze, kogoś. jak to jest, bo tam do Vega było. Mhm. Czy tam też są produkcje Vegi, czy nie? Nie, tam nie ma. Inaczej tak, mogą tam być produkcje wegi, bo pytamy, Mogą być, o to mi chodzi. tam pytam Tak, tak, tak. o najrzeczy. Nie wiem, no co może być na przykład. Najdłuższy film na świecie. Na No przykład, właśnie, i a tak ile dalej. tych pytań jest? Bo to jest jeszcze jedna ważna rzecz, bo ja na przykład chciałbym się Tak. pozbyć kategorii, gdzie jest Vega, bo jak wszyscy wiecie, W każdej no nie? kategorii jest 5 pytań. Każda kategoria ma 5 pytań. Czyli jak wypstrykam ją, to wtedy nikt mnie nie zapyta o to nic. Zgadza się. To ja Rafała, dla jest Rafała Vegę. Wegę na Rafała, dobrze, Tak już, jest. już tutaj Znowu. już tutaj wrzucamy, już tutaj włączamy. O, to akurat może Rafał, że tak powiem, wiedzieć, ale to zaraz zobaczymy, jak jest. Rafałku, pytanie dla ciebie, proszę bardzo. I lecimy. Podaj tytuł filmu, który zarobił najwięcej pieniędzy na świecie. Na dzisiaj. Dobra. Ale tak, Na dzisiaj. I teraz chcę sprostować jedną rzecz, bo to jest dosyć ważne dla Rafała. słucham cię. Wliczamy Nie, chodź. inflację czy nie? O tak, to prawda. Powiem ci tak, znajdę tą kategorię i zaraz ci powiem, ale, Ale Lincoln, jeżeli ty, dobrze ty wiem, wynik dziś- jest taki sam. Lincoln, ty dzisiaj zadajesz za dużo pytań. Ja Ale o nie, tym wynik wiem. jest taki sam. Ale wynik jest taki sam, jeżeli dobrze wiem. Nie jest taki sam. Nie jest Jest. taki sam. Bez inflacji, bez uwzględniania inflacji. Shitabel. No. Kurde, mam 3 w głowie, teraz nie jestem pewny. Bo to jest pytanie, które można zarobić 2 punkty, bo jest jeszcze dodatkowe właśnie pytanie w tym pytaniu, że tak powiem, bo takie niektóre są. Ale najpierw muszę odpowiedzieć. Najpierw musisz odpowiedzieć poprawnie, tak. No dobrze, no daję na awatar, bo mam nadzieję, że trafię. Zgadza się, Avatar No. jest tym filmem, który zarobił najwięcej na świecie. I sobie pytanie dodatkowe. Jaki na właśnie... pewno? Tak, sprawdzałem wczoraj. Ja nie wiem. Tak, masz rację. Jaki tytuł nosi film, który zarobił najwięcej pieniędzy na świecie po uwzględnieniu inflacji? Podpowiem ci, że nie jest to Avatar. Czekaj, co tam było blisko? Endgame było na pewno blisko. Ale czy to jest Endgame? Ale Endgame wyszło później, to by tam było... Mm. A stracę za to drugie, jak źle odpowiem? Nie, to dodatkowe. To jest, wiesz, to jest tylko i wyłącznie możesz zyskać. Kurde. Przepraszam. Smoleńsk, nie no. Dawaj, Smoleńsk. Ja Kurde, chyba coś pamiętam. takiego jeszcze było dużego. Coś takiego mam dużego jedną było, no. propozycję. Ale bo mi się wydawało, że to jest na drugim miejscu, ale... Oppenheimer to tam nie doleciał raczej. Kurde, Celuj trochę w starsze filmy. starczy. to No ja się właśnie, zgłaszam. ale jakiś Titanic, nie wiem. Tak, jest czasów Strzelam Maryi w Rodowicz. Titanic. Nie strzelam w Titanic, nie. bo nie wiem, ale wątpię bardzo Dobra, mocno. dobra, nie jest to Titanic. Nikt się nie zgłosił. Ktoś wie? Ja się zgłosiłem. No, Ja się zgłosiłem. słucham To cię. jest, Julian. bo mi się wydawało, że jest drugi, ale jeżeli mówisz, że... Bo mi się wydawało, że na drugim miejscu jest i że to jest Przeminęło z wiatrem. Zgadza się. Przeminęło z wiatrem. Na W tym, pierwszym. w tym momencie Dobrze. 4,5 miliarda bodajże jest zarobionych pieniądzów, także Wow. całkiem Okej, mnóstwo. To mi się Dobrze. Ja do wydawało, tej że- pory pamiętam, jak edytowałem tobie ten odcinek, nie? Dokładnie to było.
Słuchajcie, stąd to Czekaj, jest, no to więc, Lincoln więc w tym ma momencie, fory przez to, że, On cheatuje, no. No właśnie. więc w tym No. momencie punkt dodatkowy Bardziej to jest wiedza dla- nabyta z pracy. dla Brud i punkt dla Lincolna, dla Galeriana, Ej! przepraszam bardzo, dla Galeriana, już się No poprawiłem. tak się właśnie, pajak oszukują. No, słuchajcie, tak wygląda punktacja po Dla pierwszej, syna chciał dać. po pierwszej rundzie, słuchajcie. Jest Lincoln minus punkt, Brody 2, Kasia jeszcze nie odpowiadała, Galerian 2 i Kocham Kino minus 1 oczywiście. Słuchajcie, teraz pora rozlosować trochę nagród, więc a żeby było Lincolnie, czy masz tam przygotowaną jakąś maszynę do losowania? Mogę zaraz przygotować, ale zanim sobie zaczniemy, to ja chciałbym po prostu powiedzieć, co ja jeszcze przygotowałem na ten odcinek, bo mam jedną fajną rzecz w sumie. Golisz no- tym razem I- głowę. Nie, chociaż teraz mogę, ale nie. Dobra, wpierw Prawda. chcę zaznaczyć, że wszystko, co powiem, Może być użyte przeciwko tobie. jest performance, więc nie bierzcie tego do siebie. Ale z racji tego, że wybraliśmy nowy rząd, więc trzeba zrobić coś takiego konkret für Deutschland, prawda? Więc przygotowałem dla ludzi coś. Prawdopodobnie to jest druga najlepsza rzecz niemiecka, którą polscy ludzie kochają poza Volkswagenem. I to jest kompletna seria Gear Gothic. Myślałem, że I Bond to będzie liczyła. wręczone dla osoby oczywiście, która wpłaci najwięcej pieniążków. To taki prezent ode mnie będzie dodatkowo wysłany. No, Nie wiem, więc czy było widać. O, proszę bardzo. to jest kompletna bardzo, edycja. Wszystkie Było. giereczki 1, 2 i 3, wszystkie dodatki, zmierzch bugów oraz noc kruka, wszystko jest. Dobra, to Lincolnie, słuchaj, ty I szykuję maszynę losującą. przygotuj maszynę. Dużo ci zajmie? Dosłownie minutkę. Minutkę. No to my odpalimy w takim układzie drugą rundę w międzyczasie wylosujemy. Słuchajcie, panie i panowie, kto odpowiedział poprawnie? Poprawnie odpowiedział Rafał, bo Julian był dodatkowy, więc powiemy w ten sposób. Rafale, dalej, że tak powiem, wybierasz i rozdajesz karty ty. Na kogo, co, gdzie, jak i kiedy. Proszę bardzo, to są kategorie. Dobrze, Wszystkie to jak już Kasia wróciłaś, to ja do ciebie. W takim razie coś muszę ci podarować. Nie mam pojęcia, którą kategorię by ci tu można dać, ale nie było jeszcze... O, dam ci horrory, proszę bardzo. Horrory, o, jakże pięknie. Dobrze, no to już tutaj włączamy, uruchamiamy, patrzymy. O, to akurat właśnie jest takie jedno z trudniejszych, ale bardzo mi O nie. przykro. Bardzo O mi nie. przykro. Sorry, Kasia. Ja mówiłem Nie znałem pytań. o tym mówiłem wcześniej, z Kocham Kina mówiłem o tym wcześniej. Słuchajcie, dobra, Kasiu, lecimy. Jak nazywał się aktor grający postać hrabiego Orloka w filmie Nosferatu Symfonia Grozy z 1922 roku? Nawet ja nie wiem. Niestety, nie Słuchaj, odpowiem na to pytanie. Jest podpowiedź, jeżeli to cokolwiek powie. Tak samo się nazywała postać grana przez Christophera Walkena w filmie Powrót Batmana. Nie wiem. Nie wiem, bardzo mi przykro. Słuchaj, ten gentleman nazywał się Max Schreck. Przepraszam bardzo. Podniósł rękę. O, ja cię przepraszam. Proszę Julian. punkcik. To jest jasna sprawa. No to raczej wiedział, to mu daj. To raczej wiedział, no to jest Max Dobrze, Schreck, to jest jasna no to- sprawa i to to nawet dobrze. odpowiedź nie była potrzebna. Widzicie, nawet nie popatrzyłem, już tutaj daję. Dobrze, już dziękuję bardzo. Zapomniałem się. No widzicie, Nawet no tak dwie to ręce jest podniosłem. Biała flaga? w Nie, to emocjach. jest różowa. Czyli Broda 3, Kasia niestety minus 1 i ciągle nie wiedzieć czemu Rafał rozdaje karty. No co tu się dzieje w ogóle z tym? Losowanie Sprawa. gotowe. Nikt tego w życiu nie powiedział tego zdania. Po raz pierwszy powiedziałeś to zdanie w historii świata. Rozdaje Uno Reverse. Ja przypominam panie i panowie, że wy macie cały czas do wypowiedzenia swoje hasła, ale tylko tak Tak. mówię. A niektórzy może już wypowiedzieli, nie wiesz o A tym. niektórzy może już wypowiedzieli, dokładnie. Tak. Dobra. Rafał już powiedział na przykład. Dobra. Robimy Losowanie. jeden... A, bo teraz jest losowanie, tak? Czy co? Tak, już przygotowałem. Dobra. Specjalnie. Masz przygotowane już? Tak, Dobra. mam przygotowane. Dobra, no to Więc- Lincolnie, masz jakiś ekran, udostępniamy coś, czy wszystko idziemy na A mogę, żywca? mogę jak? O, Chyba będzie. możesz. Wheel of Names. Spróbuj, zobaczymy, czy Let's będę go. możliwość. Udostępnię patrzymy. również dźwięk. O kurde, jaka technologia. Proszę bardzo, słuchajcie, Hmm. dobra. Panie i panowie, technologia XXI wieku, nie? Więc słuchajcie, Więc jest zaczniemy świetnie. może tak, ponieważ skoro tak mamy, a dzisiejszy odcinek, jak mówiłem, jest wcześniej sponsorowany, no to zaczniemy może panie i panowie od książek. Zaczniemy od książki autorstwa Marty Kisiel, od wydawnictwa Mięta. Lincolnie, losuj, do kogo ta książka powędruje. Ciekawe, czy słychać. Słychać? Słychać, no. Technologia. I małym marginesem, Chris. Chris. Czyli w sumie osoba, która wpłaciła do tej pory najwięcej, jak dobrze pamiętam. Życie, dobrze. Chris.
napiszę, tutaj jest Marta, książka Marty Kisiel, Chris ląduje do ciebie. Ważna rzecz, wszyscy, którzy dzisiaj wylosują nagrody, proszę się do mnie odezwać do końca roku, później nie będę szumiewał, do końca roku na adres marcinowerecenzje@gmail.com. Proszę podać, tak, to jestem ja i dodatkowo zrzut ekranu, żebym wiedział, że wpłata była dokonana. Także Kisiel idzie do Chrisa i słuchaj, ponieważ... Jedno pytanie mam, wyłączać już Chrisa z przyszłych losowań, czy nie? Wiesz co, ile mamy w tym momencie osób, bo tak naprawdę chciałbym, żeby... Jeszcze 4. Jeszcze 4 są w tym momencie, to więc na razie nie. Jeżeli później się pojawi nagle okaże... Nie, dobra, nie wyłączaj go, nie wyłączaj go. Okej, dobra. Dobra jest, To okej. zostawiam na potem. Więc mamy tutaj ogarnięte, całkiem to sympatycznie wyglądało. Słuchajcie, jak wygląda nasza punktacja, zobaczymy, bo tutaj widzę, że już jedni są już na prowadzeniu, a inni jeszcze niestety nie. Nowa osoba dołączyła. Nowa osoba dołączyła, bardzo ładnie i tutaj pokażę tylko między innymi czasie w punktację i przypomnę o co chodzi. Słuchajcie, tak wygląda punktacja. Na pierwszym miejscu Brody z Kosmosu 3 punkty, na drugim Rafał 2 i na trzecim Lincoln, Kasia i Kocham Kino po -1 punktów, ale pani się dziękujecie za chwilę, panie i panowie. A chodzi o to, że my dzisiaj jak najbardziej zbieramy pieniądzury na Się Pomaga w opisie, a także proszę bardzo, leci po raz wtóry na czacie, jest link, możecie wrzucać, zbieramy na dzieciaczki, które no niestety zostają w domu na święta i nie będą miały możliwości pójść do domu na święta. Panie i panowie, 835 zł już mamy zebrane, jak najbardziej, dziękuję bardzo, mnóstwo wspierających, bo jest Lancel, Chris, Łukasz Pennywise, Kamil Garfield, Skrawek Silence, tak, zrobione jest w porządku, jest na bieżąco i jeszcze Kasia J jeszcze jest, dziękujemy bardzo. Największa wpłata w tym momencie jednorazowa to jest Chris, 500 zł i to właśnie dla Chrisa idzie nagroda specjalna, czyli na razie, jeżeli na razie oczywiście. Książka od wydawnictwa Mięta, podwójne zaproszenie na film Pies i Robot, którego dystrybutorem jest Best Film, a także jeden z filmów. Dobra, mamy to i lecimy dalej. Kto odpowiedział ostatni? Kasia, ale nie odpowiedziała, więc Rafale, ty w tym momencie i słuchaj, powiedz mi, jaka kategoria i dla kogo? 1 z 10 zagramy na siebie teraz. Dobrze, którą kategorię chcesz? Pamiętaj, że nie możesz brać na siebie swojej kategorii, czyli galerii horroru. Tak, wiem. Nie no, horrorów też nie będę brał, ja brody poproszę. Brody poprosisz. Brody. Już się robi. Oczywiście pytania są... Teraz, czy przyjaźń się zakończy? No, trzeba zaryzykować. To będzie. Ale banalne chyba się trafiło pytanie Rafałowi, ale zobaczymy. No, nigdy nie... Brody z czego? W razie wuj Julian będziesz korygował, a pytanie jest takie. Z jakiego miasta nadaje Julian? Kurde. Ja wiem. Co? Ale czekaj, jeszcze nie odpowiedziałem. Nie wiem. Okej. Jakby co, to się zgłaszam. Jak palnę tą gafę, to będzie słabo teraz, ale... Wrocław. Julianie, czy potwierdzasz? Szczęście. Albo zagrałeś po prostu pod publiczkę. Zgadza się. Albo miałeś... Nie, serio, ja mam Alzheimera, przysięgam, to jest... To akurat wszyscy wiemy, że Jest nas dwóch. Zgadza się, dobrze to było. Jest punkt dla Rafała, który ma w tym momencie 3 punkty. A on Dobra. zobaczył tego kolesia z 1 z 10, tego co zrobił. Tak. Zazdrości mu. No. Do 30. Do 30 możliwe. Dobra, no to słuchaj, cały czas ty rządzisz, więc co teraz? Jaka teraz kategoria? Rafale i na kogo? Dobrze, to ja już nie chcę na siebie za duża presja, to idziemy teraz do pana co kocha kino. Okay. Ja bym ci dał coś fajnego. Ja ci dam komedię, komiksów nie dostaniesz. Okej, komedia. Parę obejrzałem. Słuchajcie, to jest wszystko. To są komedie światowe, stare i nowe. I zaczynamy od, wydaje mi się, trudnego pytania, ale zobaczymy. Słuchaj, dla ciebie, kocham kino, pytanie dla ciebie. Wymień imiona 4 braci Marx. O Bożeż. Jest ich 5, więc masz możliwość. Kurde, będę strzelał, bo nie mam zielonego pojęcia. W ogóle z jakiej to komedii jest? Marcin, Julian. W sensie... Może być. Nie wiem, niech będzie Karl. Okej, dalej mów. Niech będzie drugi Karl. Nie. Trzeci Karl. Już jest źle, już jest bardzo źle. Andrzej. Tak, Andrzej i Witold. Nie, kurczę, co ty? Słuchaj, Chico, Harpo, Groucho, Zeppo, Gammo.
I z Wiem. jakiej to komedii? To są- Takiej Ja cię, dłużej? oni zrobili chyba z 10 filmów. No ja wiem, ale No, największy, najważniejszy ich film, czyli Kacza Zupa, można chociażby Kacza powiedzieć. zupa, tak. Dom towarowy, Dzień na wyścigach, Noc w operze, Bracia Marynarz na Dzikim Zachodzie i tak dalej, i O. tak dalej. Czarno-białe jeszcze bezgłosowe komedie. Tak, no Wybacz. głosowe, Julianie. to nie tak, moje czasy. Bez? Głosowe, tak. Mm. Dobrze, kocham kino, tracisz kolejny Ty, punkt. Ale ty pamiętaj, Marcin, żeby patrzeć, czy ktoś się nie zgłasza. Ja co prawda pamiętałem tylko Groucho Marxa, ale wiesz. Dobrze, no ja tak widzisz, jakoś tak. Słuchajcie, dziękuję wszystkim, że jesteście. Pamiętajcie, wpłacajcie na Się Pomaga. Do tego nie trzeba być subskrybentem, nie trzeba być wspierającym, po prostu trzeba stwierdzić, ok, ja chcę wspomóc, ale jeżeli, bo tak się może też oczywiście zdarzyć, ktoś powie, kurczę, stary, święta idą, nie mam 10 zł, udostępnij na swoich mediach społecznościowych, może tam ktoś zobaczy nasz live i powie, o proszę bardzo, ja mam luźne 10 zł i wpłaci. Także jak najbardziej dawajcie radę. A no co dalej mówić, Rafał cały czas wyznacza, no ja nie wiem po prostu. Ustawione. To jest ustawione, musi być ustawione jak najbardziej, bo jakoś tak to wygląda. Dobrze, proszę bardzo. Ręka Thanosa. Chyba tak, no. Dobrze, to ja teraz czaruję. To na Lincolna idziemy. Okej. Oh yeah. Mhm. I Lincoln Daj by mi coś dostał. łatwiejszego, chcę się odbić od Polskie Ja myślałem- produkcje. Tak, właśnie chciałem polskie produkcje. Ja myślałem, że łatwe było kabarety, ale jednak no polskie produkcje, tak. Polskie O, produkcje, Jesus. już jest to. Lincoln, no może będziesz wiedział, może nie, akurat Może domyślam tak, się, może że nie. tutaj okaże się. Dobra, słuchaj, krótko, już mówię. Jaki tytuł nosi pierwszy powojenny, fabularny polski film? What? Powojenny? Powojenny, tak. Po której wojnie? O! No nie mówcie, że aż takie trudne pytanie wymyśliłem. Zależy, kto bierze udział. Właśnie. No. Wyszło, że Marcin po prostu stary dziad. Pamięta. Ja Marle Rodowicz do O. chrztu trzymałem, człowieku. Przypomnę, Jezu. że jestem tak stary, że pamiętam Święta bez Kevina na Polsacie. Marcin był drugim operatorem w tym filmie. Powojenny film fabularny, czyli to było coś, co było cenzurowane 100%. W ogóle nie włączyłem zegara wcześniej, a trzeba. Mhm. Właśnie, bo to już dla mnie 2 minuty minęły. No. Ja byś mu zakazał. Koniec. Fabularny. Już minęło 100 Nie wiem, minut. strzelam. Nie, to nie będzie ten ram czasowy, Boże. Nie, dobra, będę strzelał, że znachor. Nie. A Ktoś czy ktoś to się będzie zgłaszał? strata punktu, jeżeli źle powiem, tak? Tak, strata punktu Mhm. dla mnie. No dobra, ale zaryzykuję. Zakazane piosenki? Zyskujesz punkt. O! Ale tak totalnie strzeliłem, bo gdzieś były jakieś quizy historyczne i coś takiego było podawane. Były i dobrze tutaj właśnie było powiedziane, że było cenzurowane, bo wyszły dwie wersje. Jedna była, że tak powiem, przez cenzorów oczywiście zmieniona, bo tam było, że Niemcy byli ukazani w złym świetle i tak dalej. Tak. Dalej także zmieniło. No ale dobrze, Na dobrze. dodatek nie myślałem o cenzurze w takim sposobie, wiesz? Bardziej Dobrze. miałem na myśli to Chodziło mu, że starą o seks, że tam po prostu komunistyczną cenzurę bardziej. takie kobiety były same. O jasie, no możliwe, oczywiście, że tak, to był 40 któryś rok, więc jak najbardziej. Słuchajcie, tak wygląda punktacja w tym momencie. Zobaczcie, co się tutaj dzieje. Lincoln, -2, Brody 4, Kasia -1, Rafał 3, -2 punkty, kocham kino. Dobrze, Rafale, Rafał dalej, bo to jest bonusówka, dobra. bo to była Znowu bonusówka, ja? Tak, znowuż ty. Jaka kategoria? Jak Krzysztof Ibisz, normalnie konferencję się zrobiłem. Dobrze. Francja. Idziemy teraz. Do kogo my idziemy? Czekajcie, bo już zapomniałem, kto był przed chwilą. Dobrze, był ten pan. Galerian Hołownią dzisiejszego streama. Ja losuję Kasię. Okej. Tylko nie wiem, co Kasi dać właśnie. Ale pójdźmy w... Znaczy, że ty najlepiej znasz z tej kategorii, albo Właśnie najmniej. to jest dobre Może pytanie. skłamiesz, ale może nie, wiesz. No Kłam. myślałam, że w horrorach, ale się okazało, że nie. A najmniej? A najmniej się na czym znasz? Na komiksach. Tego lepiej nie mów. O, to tego ci nie chciałem dać. Ja ci bym dał teraz kabarety. No dobrze. Kabarety dla Kasi, nie ma problemu, już tutaj odpalam. Może akurat łatwe się trafi. Może się uda. No słuchaj, może być. Znaczy, powiem tak, no według mnie jest łatwe, ale zobaczymy. I to Ale jest, ty znasz wszystkie. i to jest pytanie, E, za które można zrobić 2 punkty, ponieważ jest po poprawnej odpowiedzi jest dodatkowe pytanie, więc zobaczymy, czy się uda. Kasiu, pytanie dla siebie. Który z kabaretów wykreował postać Mariolki Krejzolki? Para nienormalni. Oczywiście, że paranormalnie jest punkt. A słuchaj, pytanie dodatkowe. Jak się nazywał ten gentleman, który właśnie wcielał się w Mariolkę? Bo ich tam wtedy było ich matko. 3. No właśnie, to jest dlatego to jest takie trudne. Podpowiedź nie Mariolka.
Kurczę, nie pamiętam. Andrzej. Ktoś wie, kto się zgłasza, czy nikt? Andrzeju, jak masz na imię? Akurat to nie tego Henryka. No dobrze, ale punkt jest przyznany jak najbardziej. Ten gentleman to się oczywiście nazywał się Igor Kwiatkowski. O, no tak. Mówię oczywiście, bo ja sam musiałem sprawdzić, bo pamiętałem, że Igor, ale jaki to już nie. No i Kasia, Oczywiście, że tak. Kasia wychodzi na 0 punktów, dobrze, i przejmujesz w końcu pałeczkę, odciążasz Rafała. Przejmuję obrady. Przejmuje obrady, no chyba rzeczywiście tak. Na kogo i jaka kategoria? Dobrze, to ja wezmę Juliana Dobrze. i kategorię może Lincolna. Lincolna to Juliana, proszę bardzo. Let's go. Może To ma za dużo, dobrze. To też O, będzie, to coś akurat nieznanego. wiem, że dla Juliana też będzie w miarę chyba łatwe, no ale zobaczymy, czy to się oczywiście ukaże. Jakiego sportu wielkim fanem jest Lincoln? Wiem. Znaczy, wydaje mi się, że wiem. Ja wiem. też. Bo Ktoś wydaje mi się, że kiedyś mówił, podnosi rękę w razie W? rozmawiał o jakichś Okay. coś z samochodami. Na pewno coś było z wyścigami. Formuła 1? Siatkówka. Dobrze. Formuła Tak? 1. Formuła 1. I słuchaj, jest pytanie dodatkowe, można dostać dodatkowy punkt. Jak się nazywa ulubiony kierowca Lincolna? Ale Ojciec. tutaj się traci, czy to jest tak jak To jest dodatkowe. To jest dodatkowe, tutaj nie możesz, już stracić tutaj nie możesz. Ulubiony kierowca. Lincoln jest stary. Nie, aż Więc tak. ja bym postawił jeszcze przed Schumacherem. A powiedzmy, że niech będzie Senna. To jest takie, a czemu by nie? Który Senna? A to jest Było dwóch? ich kilku. No, Ilu ich jest? Ten z lat 80. Się odkleja. czyli Ayrton Senna, tak? Mówisz. Ayrton, tak. Lincoln, co ty na to? Niekoniecznie, no. Artion jest legendarny, ale nie jest moim ulubionym kierowcą. A to kto jest ulubionym? Moje serce zawsze będzie biało-czerwone. Naprawdę? Kubica? Kubica. Dobra. W szczególności, że Kubica teraz ewoluuje jako kierowca, muszę ci powiedzieć. Dostał No, angaż słuchaj. w zespole Ferrari jako kierowca długodystansowy. W końcu dostał się do Ferrari. Hurra. Wiesz, on ewoluuje także fizycznie, bo ta ręka mu się zmieniła. Wiesz, on dużo No. ewoluuje. Dokładnie. Co to Pikachu? Dobra. W takim układzie, skoro Julian odpowiedział poprawnie, no to słuchamy cię, Julianie. Kogo na kogo? Już tutaj pokazuję kategorie, jakie nam jeszcze zostały. Kogo? To ja na co? Marcina, bo wiecie, że kocham kino ma imię. Którego? Marcina. No Zamknij tylko się. jeden gra z nami. I może pytanko dotyczące najlepszego galerianki. Galeriany. Oje. Galeria horroru, proszę bardzo, dobrze. No zobaczymy, może będzie łatwo, może będzie trudno. Ale trapy mu dają. No, No dzięki. słuchaj, tam ktoś wcześniej było, a może oglądam, no to tutaj musisz oglądać, więc zobaczymy jak to jest. Słuchaj, proszę bardzo i pytanie. Który z filmów na kanale Galeria Horroru ma najwięcej wyświetleń? To porno, nie? O Bożeż, no to ja nie Jak ja nie wiem, czy ja sam to wiem. Nie, czekaj. Odpowiedź poprawna jest żaden. Ja podnoszę rękę. I tutaj jest, dobrze, i tutaj jest punkt dodatkowy również można wyhaczyć, ale Lincoln się Dobrze. zgłosił, dobrze, no. Recenzja. Nie, ale dobra, ale musisz powiedzieć co, bo wiesz, live, nieważne, live stream, short czy recenzja, tytuł, co to jest? Co to Short było? też? Kurczę, no to teraz to mnie zaskoczyłeś. Wszystko, no. Nie, no to powiem tak. Top lista najgorszych horrorów. Niestety nie, bardzo mi przykro, No, nie jest nie. to poprawna odpowiedź. Ble. Mogę? Jak się bawimy, Ormando, dobrze się bawimy, dziękuję bardzo. Słucham cię, Lincolnie. To jest trailer do filmu Megan is Missing. Zgadza się jak Prawdopodobnie najbardziej. tak. Zgadza się. A w takim układzie Lincoln, przychodzi się pytanie dodatkowe. Ja powiem tak, DC i tak robi lepsze filmy. Ile Nie pytajcie. ten film w tym momencie ma wyświetleń na kanale Galeriana? Możesz się pomylić o... 10 zaszaleję. milionów. O 50 000 wyświetleń się możesz pomylić. Chciałbym strzelić, że to ma 1,5 miliona. Czy to jest twoja ostateczna odpowiedź? Tak. Nie. Ten film na dzień Ile ma to już wczorajszy teraz? ma 2 miliony wyświetleń.
Ale co? Czekaj, Rafał, ja nie wiem, co to jest. Co to kurwa jest, Tak. Rafał? Chodzi o to, że ten trailer po prostu nie miał polskich napisów. Ja je dorobiłem, kiedyś wrzuciłem, no i to ma 2 miliony wyświetleń. I to jest cała historia, nie? A ja zapamiętałem to. Dobrze, no to mamy. To jest taki viral. Lincoln punkt do przodu, Galerian, końcu. kocham kino punkt do tyłu, kocham kino Mariusz -3, stary, -3. Gnębią Bardzo go. dobrze. Ruszcie. Nawet Dobra, ja słuchajcie, ogarnąłem. jeszcze jedno pytanie, zanim zrobimy kolejne losowanie. Słucham cię, ponieważ no, nie było odpowiedzi dobrej, więc bardzo mi przykro. No, to kogo bierzemy? Pokaż kategorię, jeżeli mogę zobaczyć Już ci pokazuję kategorie. Na razie jeszcze wszystkie są, bo jak coś tam zniknie, to oczywiście będę automatycznie wywalał, usuwał. Czyli wszystkie są na Ja, razie. wiesz co, ja sprawdzę sobie na siebie, bo ja też jestem jak Rafał. Okej. I zobaczymy, jakie są pytania z komiksów. Cześć Ormando, No. witam cię bardzo serdecznie. Na siebie komiksy, dobrze. Tak jest. Już tutaj uruchamiam na siebie pytanie. A, jeszcze komiksy nie były dzisiaj ruszane jeszcze, że tak powiem. Właśnie do tego, żeby chociaż, W ogóle. O, no, może być ciekawie, może być tutaj ciekawie. Pytanie dla ciebie. Mhm. Marcin się szykuje na przejęcie. Chodzi o filmy fabularne. Ile filmów jest w MCU? 30 sekund, dobra. Chodzi o filmy. Nie musisz wymieniać tychże filmów, tylko po prostu ile podać, ile ich jest. Mhm. Dobra. A jakbym wszystkie wymienił, dostałby dodatkowy punkt? Nie kategorii nie ma dodatkowego punktu za to. Tak naprawdę tutaj mogą być, w sumie z tego co widzę, mogą być dwie odpowiedzi. Nie, ale albo to 3 zobaczymy. odpowiedzi i tak. Nie, Zależy, dwie odpowiedzi, bo powiem tak, jeżeli uwzględnisz filmy świąteczne epizody, że tak powiem, no to będzie Tak. inaczej. Tak? Także, ale uznam, takie jak... tak, uznam, jak na przykład ten ze Strażnikiem Werewolf Galaktyki. Także są dwie odpowiedzi poprawne, że tak powiem, uznaję obydwie. Tylko musisz się wstrzelić. Wydaje mi się, że w tym momencie to jest 28 filmów. Ktoś chce przejąć? Tak. Marcin chce przejąć, słucham cię. No i teraz zależy, nie? No bo Julian, błędna odpowiedź. No. te w produkcji czy nie, ale dobra, ja mówię 33. Takie już opublikowane. Zgadza się, jest 33, jeżeli uznamy świąteczne specjale, jest 35. No i jeszcze w produkcji mają kolejne 60. No, ale to Tam wiesz, rok, to akurat byśmy nie brali pod uwagę, bo to rzeczywiście grubo. Czyli Julian punkt mniej, czyli masz 4. Dobrze, dajcie mu minusa w końcu. Czyli kto teraz, jak skoro nikt nie zgadza, w sensie to ja wtedy tracę, czyli Marcin przejmuje, tak? Nie, w tym momencie ty wyznaczasz, ale już nie będziesz mógł na siebie wyznaczać. Okay, nie możesz na siebie. Tak wygląda punktacja. Proszę bardzo, Lincoln minus 1, 4, Kasia 0, ale Kasia 0 punktów, a i tak trzecie miejsce jest, także jest w porządku. Słuchajcie, a teraz byśmy, drogi Lincolnie, jeszcze coś rozdali, bo rzeczywiście trzeba to rozdać. Czyli teraz przerwa. Teraz przerwa, słuchajcie, sekundkę, rozdamy dwie nagrody, teraz zaszalejemy, a co będziemy, jak możemy. Ja panowie przypomnę, że dzisiaj sponsorem naszego odcinka jest po pierwsze jest, jak tutaj widzicie, Best Film, dystrybutor filmu Pies i Robot w kinach już od 19 stycznia, także możecie jak najbardziej śmigać, zobaczyć sobie tenże film, a także wydawnictwo Mięta, które ufundowało dla was książki, więc oczywiście w opisie jest link. Losujemy pomiędzy wszystkimi, którzy wpłacą pieniądze na się pomaga. W tym momencie link po raz wtóry wrzuciłem na czacie. Już w tym momencie jeszcze refresh. sprawdzę, odświeżam. Słuchajcie, w tym momencie Jest aktualne. w tym momencie mamy 911 zł. Bardzo dziękuję wszystkim, którzy wpłacili. Jest wpłata nawet 6 zł 66 groszy. To ja wiem od kogo. Słuchajcie. Moja Wicka. Lincolnie, będziemy losowali dwie rzeczy, więc może zaczniemy znowuż. Jest dużo osób, więc pytanie do ciebie, czy będziemy powoli kasować. Jest 10 osób. Tak. Jeżeli jest, to kasujemy w tym momencie. Nie będą osoby brane pod uwagę. Raz można wygrać, bo chodzi o to, żeby każdy dostał nagrodę, panie i panowie. Zaczniemy po raz wtóry od książki. Tym razem będziemy rozdawać, gdzie tutaj mam, proszę bardzo, będziemy rozdawać książkę Katarzyny Boreniki Miszczuk. Proszę bardzo. I kto ją otrzyma? Lincolnie, dawaj, ja wrzucę na pełen ekran. Ole margines, Jezus. Kamil Garfield. Kamil Garfield, otrzymujesz od nas książkę. Proszę o kontakt, to jest książka Katarzyny Bereniki. Ok, i teraz losujemy jeszcze
Losujemy jeszcze bilety do kina. Słuchajcie, ważna sprawa z tymi biletami. Oczywiście film jest dopiero od 19, więc bilety będą od 12. One będą do Was wysyłane, jak tylko się pojawią, w formie oczywiście e-kuponów, czy jak tam wolicie, voucherów. Więc Lincolnie, losujemy pierwsze podwójne zaproszenie do kina Helios. Let's go. Kryminalne ciekawostki. Proszę bardzo. O Jezu, jak blisko znowu. Kryminalne ciekawostki. Bardzo Prawie. ładnie. Ciekawostki. Jest super. Kryminalne ciekawostki też proszę o maila na marcinowerecenzje@gmail.com chyba, tak? Tak mi się wydaje. Tak, I Gmail jest na komie. Okej, dobra. Mamy w porządku. Mamy. Słuchaj, i dajmy od razu jakiś film, bo akurat dużo rzeczywiście tych rzeczy mamy, więc zaczniemy może od Robin Hood, mężczyźni w rajtuzach. Faceci w O rajtuzach, Jezu. mężczyźni w rajstopach. Świetna komedia Mela Brooksa, ufundowana przez firmę Majawik Media, czyli krótko mówiąc przez moją firmę. Jedziemy. Ormando, panie i panowie, znany youtuber, faceci w rajtuzach. Ormando, odezwij się, dostaniesz Faceci w rajtuzach. Wszystkie filmy, które tutaj oczywiście dzisiaj rozdajemy, są dostępne z polskimi napisami, albo lektorem, albo dubbingiem, albo z czym tam oczywiście się to je. Dobra, słuchajcie, to lecimy dalej, panie i panowie, bo rzeczywiście quiz nabiera tempa. Pokażę wam, jak wygląda klasyfikacja. Gdzie to jest? Tutaj. Proszę bardzo. Lincoln -1 punkt, Brody 4, Kasia 0, Galerian 3, Grażyna, Marcin, kocham kino -2. Dobra, i teraz Julian wyznaczał, więc Julian nadal wyznacza, ale już nie może na siebie, ponieważ dał plamę i nie wyznaczył, nie odpowiedział poprawnie. Już pokazuje, jakie są oczywiście kategorie. Dobrze, to Proszę. wyznaczymy na Kasię, a tym Okej. razem damy... Kasia, kogo możesz nie oglądać? Albo... Może dajmy, dajmy Wegę jeszcze raz, bo to była ciekawa kategoria. Ciekawa kategoria. No, bardzo. Tak, Vega jest zajebistą kategorią, bo to wiesz. Tam wszystko można trafić. Tak. No tutaj będzie dosyć hardkorowo, ale zobaczymy, To jest czy Kasia może... To niespodzianka. nie jest moje. Kasiu, nie patrz na mnie źle, jakby co. Nie patrzę. Kasiu, pytanie do ciebie. Jaki tytuł nosi najdroższy film świata? Oczywiście Ojej. chodzi o film, który O. był ukończony, tylko i wyłącznie filmy, nie są to seriale. Mhm. Najdroższy? Ale Tak. tu chodzi o budżet, tak? O budżet I całkowity. też inflacji nie liczymy. Nie, ale oczywiście, ponieważ sprawdzałem w dwóch źródłach, są pewne widełki, więc powiem ci, akurat przy okazji tego możesz się pomylić o $90 milionów. To mu powiedzieć, ile kosztuje jeszcze? Niezłe widełki. Nie, chodzi o to, że mam, znaczy nie, to akurat miało być pytanie dodatkowe, ale już spaliłem, więc nie ma. No nie wiem, wydaje mi się, że Avatar. Avatar. Pamiętaj, że awatary były okręcone osobno, ale niestety nie jest to dobra odpowiedź, Kasiu. Najdroższym filmem kosztował w zależności Wait, od... stop. Zgłaszam No się. właśnie, Kocham kino, znowu, podeszli. ja cię mam przypominać. Kto był? Ja jestem warem. Dobra, warem. no Dobrze, słucham. dobrze, Lincoln, tam pomagaj. Kto był? Marcin. Marcin, No się zgłosił. słucham cię, Marcin. Będę strzelał i to jest franczyza, której nie lubię. I tu pewnie hejt poleci, ale myślę, że to są Gwiezdne Wojny Przebudzenie Mocy. Gwiezdne Wojny Przebudzenie Mocy, zgadza się, jest to poprawna Naprawdę? odpowiedź. W Tak, zależności kiedyś- od tego, jakie źródło sprawdzi, że jest albo No. 447, albo 533 miliony dolarów. O, to tego nie wiedziałem. Gdzieś kiedyś po prostu mi mignęło, że to albo Piraci z Karaibów na krańcu świata. A ciekawostka. No, Ale to rozstrzał, co? rozstrzał, ale pomyślcie, to jest $0,5 miliarda, przecież naprawdę w tym momencie niedawno był Godzilla -1, kosztowała, że to powiem, grosze, bo chyba kosztowała chyba 15 milionów, a To reżyser obejrzeć. zarobiła konkretne pieniądzury, także Reżyser powiedział powiedział, że ponoć, mniej. że... Tak, powiedział, że mniej. No. Powiedział, że to bzdura, że 15, że on chciałby mieć 15 baniek, więc... no dobrze, Powiedzmy, że dyszka. więc skoro Kocham Kino miał pytanie dodatkowe, więc Julianie, znowuż ty wyznaczasz, bo Kasia niestety Dobra. nie odpowiedziała. Kasiu, pobudka. Czyli tak, Kasia była, Rafał był, to Lincoln teraz. Dobra, to teraz na Lincolna i dawaj kategorię. Już ci pokazuję, jakie jeszcze nam kategorie zostały. Smoleńsk. To kategoria Kocham Kino. Kocham Aha. kino, dobrze. Okej. Kocham kino, chyba po raz pierwszy dzisiaj, co? Tak, po raz pierwszy. Dzisiaj Chyba, jeszcze no. nie ma. Jeżeli Nie, Może nie każdą było. kategorię trzeba sprawdzić. Proszę bardzo.
już mamy Kocham Kino. No akurat Lincoln, możesz wiedzieć rzeczywiście. Proszę bardzo, a pytanie jest takie. W którym roku Kocham Kino pojawił się na YouTubie? To nawet ja nie wiem. Ja też nie. Znaczy, Będę dodatkowe musiał pytanie mam. strzelać. Powiem ci, że miałem kiedyś inny kanał niż to, ale to. No, jest pytanie pewnie o ten chodzi, zakładam, No. nie? Ja... No, jestem ciekaw odpowiedzi. Ja W sumie- chyba wiem. No, Lincoln, jak tam? Będę strzelał, Strzela, wystarczy rok, no. że to jest 2,20, 2,21, strzelam 2,21. Bardzo mi przykro, ale nie jest to poprawna odpowiedź. O, 24 kwiecień 2018 roku. Tak. Jesus. Czy ktoś się zgłaszał, żeby to wiedzieć? Tak przy okazji, Nie. to znowu... Nikt się nie Marcin zgłaszał, krzyczy. patrzyłem. No, patrzyłem, no widzicie, jakoś tak. Ja patrzę, jestem naszym dzisiejszym warem. A Bardzo... to trafiłbym. Trafiłbyś? No. Tuż Dobrze, po premierze Infinity War. dobrze, ale to ty nie mów więcej już, bo się może okazać są pytania. Słuchaj, Julian, hopie normalnie dalej i śmigasz. Słuchaj, to jakby co, to ja teraz Rafał w kolejce jest, ale potem ja chcę znowu spróbować na siebie. Rafał, odpowiedz na pytanie dla łaski swojej. Dobrze? Postaram się. Zależy, co wylosujesz. Czego ty najbardziej? Kabarety. Kabarety. Zniszczyłeś go. Zemszczę się. No bo Destroy. Rafał jest taki zabawny chłopak, takie żarty lubi. Zemszczę się. Destroy. No zobaczymy, to jest Ja Nie stawiam, wiem. że będzie wiedział. w pograniczu Nie wiem. kabaretu i piosenki, ale zobaczymy. O, to Rafał też pięknie śpiewa, wszystko się zgadza. Jak nazywali się aktorzy grający traperów z Nadwisły? Nie wiem. O, w dupę. Ja myślałem, Co, że co to jest T-Rapper? Nie, To są ci raperzy z Nadwisły. Nie Mieszko, kojarzysz? Mieszko, mój koleżko. Nie kojarzysz? No kojarzę tak, znam też, grupę ale- operacyjną, ale co to chodzi o... Ja poprawię sobie kamerę, Bo to chodzi o nazwisko aktora, tak? Tam było, tak naprawdę zespół tworzyło 4 osoby, ale zawsze pojawiało się Zespół znam, ale ja nie mam zielonego pojęcia, jak oni się nazywają. Ja kiedyś słuchałem, ale niestety... No ci raperzy. No, kto się Kononowicz. zgłasza? Nikt się nie zgłasza. No, Nie. ja wam powiem, Grzegorz Wasowski, Sławomir Szczęśniak, to akurat ich kojarzyłem, ale Lucyna Malec i jeszcze Andrzej Butruk, czyli ten nasz profesor. No bardzo mi przykro. Wow. Bardzo mi Wow. przykro. To było trudne. Ale ja? Boże, Trudne jedyny. było, no. To było bardzo trudne, rzeczywiście, zgadza się. No to teraz dla odmiany wyznacza Julian. Stary, To ja tu muszę, Lincoln, lecimy kółeczkiem. ja tu muszę Okej, znowu ja. tylko muszę zaznaczyć oczywiście, że minus punkt dla galernika. 2 punkty zostajesz. Wierzyłem w ciebie, Rafał, naprawdę. Dla kogo? Nigdy nie kogo? wierzyłeś. Z tego co słyszałem, to dla mnie. Teraz Dla Lincoln, tak, tak? na Lincolna, Tak, no. dla Lincolna Tak, i kategoria... Komedie. Komedię dla Lincolna. Pięknie. Pięknie. O, jakieś długie pytanie widzę się wyświetliło. Utop Zaraz go. sobie patrzę. No i A sobie- Lincoln nie pomagał ci wymyślać tych pytań? Tak, tak. Nie. Tym razem nie. Ale i tak nie zna odpowiedzi. Oj, Lincoln, przepraszam cię bardzo. Bo pytanie jest natury dosyć trudnej. No ale zobaczymy. Może będziesz wiedział. Natury pirotechnicznej. Jak nazywał się komik, o którym śpiewał zespół Lady Punk, a który swoją popularność zdobył występując m.in. w programie Saturday Night Live? Orzesz. Tak. Jeżeli chcesz, to mogę dodać jako podpowiedź, że również wystąpił w komedii Stevena Spielberga 1941. Taki nosiła tytuł, mi się wydaje. Ja chciałbym jedną podpowiedź, która nie jest tak podnoszę. oczywista. Lady Punk o tym śpiewał. Piosenka z którego jest roku? Powiem ci, że to jest Bo piosenka, wszystkiego ponad rok 2012 nie słychałem. piosenka z albumu Tacy Sami. To chyba wcześniej, co? Czy nie? To jest chyba, Chyba trochę. 88 rok chyba. Mhm. Ja strzelę. Słucham cię. Boże, śpiewali. Ale potem powiesz mi, jaka to była piosenka, okej? Bo... Zobaczymy, bo ty Julian się zgłosił, Ja zauważyłeś. się zgłosiłem, Zgłosił? O, aczkolwiek ty. Bo już zgłosiłem zgooglował. się po podpowiedzi, ale to będzie strzał też. Okej. Bo nie znam piosenki, w ogóle nie mam pojęcia. Nie, ja będę strzelał, że to, nie wiem, Jim Carrey był? Nie, to nie był Jim Nie. Carrey. Jim Carrey nie grał w 41. W 41 grał Belushi. Który? Pytanie, czy to jest Belushi?
To jest Belushi. Który? Starszy, ten, który umarł. Który? Nie Jim, czyli... No ten, który umarł, czyli nie Jim, czyli to jest ten drugi. Ten drugi nie Jim. Nie Jim, czyli James. Tak. Czyli James, ten, który wystąpił w filmie Czerwona Gorączka z Arnoldem Schwarzeneggerem, między innymi, który w tym momencie występuje cały czas w serialach i tak dalej, i tak dalej. O tego Jamesa ci chodzi, tak? Nie no, ten, który Tak, umarł. dokładnie tak. Ten, który, Tak. Ten, który, nie ten, bo ten, który umarł, tak. ten dobrze, który grał dobrze, w dobrze. Animal House i Uznaję. Jim Belushi. Jim, no właśnie, no mówię ten, który nie żyje. Jim- Przećpał się. Ale to nie jest imię. Dobra, Jak nieważne. to nie? Ten, który... Dobra, słuchaj, Dead Belushi. ja też się zakręciłem, bo to nie jest Jim, tylko John. John! Ale czekajcie. Z jakiej J- piosenki? Piosenka pod tytułem John Belushi. A, okej. Zaczyna się, Never mind. Albania to był raj, do którego, bo on w ogóle był, no, Albańczykiem. A to nie popka piosenka? Ja wiem, Albański raj! tak cudownych, że tak powiem, nie słucham twórczości jak Popek już od jakiegoś czasu. No ale dobra. Bardziej chodzi o to, że albański raj to był kurde mem za czasów mojego liceum. No dobra, mamy ogarnięte. Okej, poszło kolejne. No i słuchajcie, no i Julian cały czas szaleje. Słuchajcie, zróbcie coś, ludzie, no zróbcie coś. Julian. Przegoniłeś mnie. Czyli co, Rafał, Siach, to teraz Kasia, bo ja tak sobie kółeczko robię i po Kasi jest dobra, zapamiętam. Dobra. Nadal są wszystkie kategorie. Może Vega. To Vega mi się podoba, bo to jest bardzo dziwaczna kategoria. Czy to jest ostatnie Dobrze. pytanie z Wegi? Przedostatnie. Chyba czwarte, no. Na kogo Vega idzie? Na mnie. A Kasia. Na Kasię. Na Kasiu. No to słuchajcie. O, Kasiu, w miarę wydaje mi się łatwa kategoria, łatwe pytanie. Zobaczymy, jak to będzie. Akurat ta osoba też jest w sumie memem pewnego rodzaju. Jak nazywa się aktor lub aktorka, który otrzymała najwięcej złotych malin? O Jezu. Oj, to jest trudne pytanie. O kurczę. A to profesjonalna jakaś, czy tylko udawała, że... Aktor, czy w sensie musi... aktor lub aktorka? Aktor lub Tak. aktorka, tak. Marcin, o timerze zapomniałeś. Tak, ja cały czas zapominam o tym timerze, ale i tak się w miarę fajnie się ogarniacie, więc nie ma problemu, więc także. Dokładnie. Nie, Czacie, czy Sylwester wie- Stallone? Kto? Sylwester Stallone? Sylwester Stallone to jest. Też bym Zgadza się stawiał. bardzo Też bym ładnie. stawiał Tak? na Stallone. Słuchaj, No. pytanie, masz szansę na punkt dodatkowy. Ile złotych malin Sylwester Stallone się dorobił? Krzyk. 7? Ja bym dawał tak z 8. No, ja bym dawał Powiem, tak... że dużo. Ile mówisz? 7? Za każdy film. 10. O nie. 10. 10. 10? 10! Stallone ma No. 10 złotych malin. Dobrze, Kasia, dostajesz punkt. Jest Nie. całkiem Wolność! Wolność! Dziękuję! Zgredek jest wolny. Słuchajcie, punktacja wygląda następująco. Lincoln -3, Brody 5, Yeah. Kasia 0, Ile? Talerian 2, Grażyna kocham -1. O, lecę do góry. Ja byłem celem, niedługo kontrowersyjne rzeczy będę mówił. Dobrze, słucham cię, Kasiu. Kogo i A, co to teraz pytamy? ja. Tak. Dobrze, to ja wybieram Kocham kino Okej. Marcina i dla niego pytanie z komedii. Z komedii, bo on rzeczywiście lubi komedię. Jest kilka pytań, bardzo ładnie. Wow. A, No dobra. Dobra, lecimy. Więc pytanie dla Kocham kino z komedii. A brzmi ono tak. Jaki tytuł nosi cykl filmów, w którym występują m.in. Laverne Hooks oraz Carey Mahoney? A, okej. Ej. Zgadzam się. Pierwszy. Mahoney. Dobra. Wiem. Tego było z 10 filmów. No nie 10, ale było kilka. Boże. Właściwie było 7. Akademia Policyjna. Akademia Policyjna, zgadza się. Mahoney to jest ten, który udawał dźwięki, nie? Nie. Mahoney to jest ten... to jest Mahoney to jest Steve Guttenberg. Gutenberg, wielki. ten, który był najbardziej biały. Nie, ten biały, który był najbardziej nijaki. Dźwięki Ja już udawał. słyszałem, co ty, Julia, chciałeś powiedzieć. Dźwięki udawał Jones. Okej. Ale przynajmniej trafiłem. Hooks to była ta malutka, która miała problem z Tak. głosem. Ten bardzo taki cieniutki głosik. Tak. Okej. Dobrze, Jezus Maria. Kocham kino, już ci daję punkciora i powiedz mi, W końcu. jesteś na 0, elegancko. To teraz i
i dla kogo już pokazuję kategorię. Mhm. Będziesz mógł sobie mówić co, gdzie, jak i kiedy. Proszę Kurczę, bardzo. nie wiem, kto To tylko ja ostatni teraz jestem odpowiadał. bezwazyjny. Chyba Ty. galeria. W sensie kto najdalej. Tak, Najdalej to ja, bo ja ciągle wskazywałem ludzi. A ty masz za dużo punktów, to ty nie grasz. Dobra, to niech będzie galeria. I niech będą. Nie. Polskie produkcje. Polskie... O. Tak jest, tak Ale jest. się zbłaźnie, matko święta. Galeria, widzę, że kochacie ta kategoria. No ale Do dobra, zera nie. dobijamy, dobra. Dobrze, chyba tak. Który polski film zgromadził najwięcej widzów w kinie? O. Pytanie jest z punktem dodatkowym, to znaczy, jeżeli powiesz ilu widzów, to dostaniesz 2 punkty. To jest pytanie znowu, w jakim kinie? W Polsce czy na świecie? Zgłaszam się jakby co. Dobra, Tak, dobra. widzę. No to akurat ten film, chodzi o filmy w polskich Mi kinach. się wydaje, że w Okej, Polsce, no co? bo Tak, tak. no to polską, to ja ci mogę, to ja mam na przykład teraz tego, który Aha. prowadził. Tutaj widzę, że już są podpowiedzi z czatu, widzę. Ja się teraz ale boję, że to Vega. w historii polskiego kina? W historii polskiej kinematografii, Ja. tak. Wow, okej. Czy to mógł być Vega, czy to nie mógł być Vega? To jest pytanie. Albo jakiś ten, Smarzowski, Jezus. To naprawdę może być Vega. Telefon do przyjaciela, Marcin. Ale ty się już, Marcin, zgłosiłeś, co ty teraz się wycofujesz? Nie, ja. Zgłoś. To może być. No. Ja tak sobie podnosiłem rękę, tylko tak. 15 sekund zostało. Dobrze, tylko myślę, który miał największy hype. Nie. Następny, zawsze następny ma największy. Tak. 5 sekund. Dobra, strzelam w botox, bo nie mam pojęcia. Ale to bzdura. Nie Botox. Dobra, Marcin, zgłosiłeś się, słucham cię. Tak, na początku w ogóle to tak, odpowiem. Krzyżacy. Ale Krzyżacy, zgadza się. ostatnio, bo powiem ci, nie wiem skąd masz, bo ostatnio parę dni temu chłopi ci nowi pobili jakiś rekord. I właśnie nie wiem, czy to jest rekord widzów w kinie. Nie, to nie jest To rekord chyba widzów. był rekord hajsu, jak mi się wydaje. Okej. Rekord hajsu. Dobra, czy chcesz powiedzieć, ilu widzów miało? Dobra, powiem tak. Ilu widzów mieli Krzyżacy? Możesz się pomylić o 1 milion. 30 milionów gdzieś. No niestety. Prawie cała Polska. 32 miliony 315 Okej. 315 tysięcy widzów. No. Blisko. Więc rzeczywiście konkretna liczba. Chodzi o to, że Kiedyś- jest stary, nie? To... Taka, ja kiedyś widziałem tę informację, nie? Tylko mi totalnie z głowy wypadła. No Vega to nawet połowy chyba nie miał. Vega, no nawet on to jest w ogóle. Po 10 chyba Nie bierzemy go. No. Dobra, On to Gale, element. Tam były Słuchajcie, mieczem, kocham kino, masz Ucho punkt. pierwsze. Masz punkt na plusie, normalnie niesamowite, jest dobrze. Zamieniamy Jest, się. To Kasia teraz Jest. dalej, nie, czy kto? Teraz tak, Kasia dalej, ponieważ no, Galerii nie odpowiedział, a to było tylko pytanie dodatkowe. Kasiu, kogo Aha, ja bierzemy? wiem. Tak, już ci pokazuję, jakie są jeszcze kategorie, spokojnie. Proszę bardzo, takie mamy kategorie. Póki co są wszystkie kategorie jeszcze. Jeszcze 2 pytania i zrobimy losowanie. Dobrze, to ja wezmę Lincolna. Yeah. Okej. Dla Lincolna pytanie z horrorów. Horrory Lincoln, proszę bardzo. Wiecie coś, mało ta kategoria jest użytkowana, ale niech będzie. O, to akurat chyba proste pytanie dla fana horrorów. Zobaczymy, czy Lincoln jest fanem horrorów. Lincolnie, drogi mój ty kochany, wymień 5 filmów, które wyreżyserował Wes Craven. O Boże święty. To było ich aż tyle? Był syrenować. To jest Nie wymienię. Pierwszy, dobrze. Wyreżyserował 31 filmów, więc masz Dobra. nowy, i słuchajcie, jeżeli na przykład powiesz, że jakiś tam film, część pierwsza, druga, trzecia, czwarta, piąta, nie liczy się. Muszą być Czyli oryginalne. musi być franczyzowo. No, czyli może Ale ja nie wiem, kompletnie nie wiem. Jeżeli powiesz tytuł franczyzy, no to niestety inne pozostałe już nie wchodzą już w ten. Ajajaj. Dobra, oddaję już pytanie do Luiana, bo podnosi... Nie, to ty jeszcze popracuj sobie. Nie zamierzam pracować, ja kompletnie nie wiem, nie zamierzam tracić czasu. Dobra, no to dobra. Idę po rekord minusów. Okej, no. Julian, słucham cię. Znaczy, no wiadomo, Krzyk jest jako seria, Tak. Koszmar Złych Związków jest jako seria, ale nie wiem, czy nie powinniśmy nowy Koszmar Wes'a Cravena liczyć
osobno, ponieważ on nie reżyserował wszystkich części. No on tylko pierwszą i siódmą. No właśnie, dlatego Nowy Koszmar Wesa Cravena powinien być liczony, bo to jest nie do końca jako seryjka. No, ale ja ustaliłem zasady i mówię nie. Ale ja nie wiem, to nie jest do końca Wetuję to. Jest oczywiście ostatni dom po lewej. Jest oczywiście Swamp Thing. 4. I jeszcze będzie... Co tam jeszcze możemy dać? Wesa Cravena... Kurna, teraz mi leci... O! Dawać to! Włączam zegar. Czas, ej, już Dobra, teraz włączę minęło zegar. 25. Nie, wy wszyscy też mieliście więcej czasu. Ja sobie zaraz coś ładnego przypomnę. Nie no. Wiadomo, że znany głównie z horrorów, ale niekoniecznie tylko i wyłącznie horror robił. Wiem. Już chyba mogę przejąć. Po mnie już nie możesz przejąć, bo Ale ja on już przejął, już Julian Tak. przejął. Bo to jest pytanie, to było pytanie dla Lincolna, który... To ja tylko uzupełnię jeden, jak już przegra. Ja chyba nawet wiem, czy Czas minął, słucham cię, Julian. Dobra, White Walkers. White Zombie. White Zombie. On się nazywa, ja wiem jak to jest, ja wiem jaki to jest film. Białe zombie? Nie, bo to jest o ziomeczku, który ma problem i jedzie gdzieś tam właśnie na Haiti i tam... Ale ty mówisz o tym z 32? To on chyba jeszcze... Nie, właśnie nie, on ma inny tytuł. To on tam jedzie na Haiti i tam okazuje się, że to chyba Matthew Broderick tam gra nawet. Kurwa. To jest jeden z fajniejszych jego filmów, ale uciekł tak bardzo... Ja myślę, że przegrałeś. To mi się wydaje. Może ci chodziło o Wąż i Tęcza. Tak! No nie, tak, omawialiśmy tak. to kiedyś Ale z Marcinem. to jest Bill Pullman tam występował, bardzo mi przykro, więc... Bill Pullman, a nie Matthew Broderick, tak, Więc masz rację. bardzo mi przykro i Julianie też tracisz punkt tak samo jak Boże, Lincoln. wzgórza mają oczy jeszcze wyszły. No właśnie, A, to no. przecież było... No i Julian, ten jeszcze nie horror. To jak się nazywało? on tego miał mnóstwo, no to tak naprawdę do wyboru do koloru. Patrzę, Stranger in a House, bo mam specjalnie właśnie włączony IMDb. Stranger in a House, Twilight Zone robił też. Shocker. Ale to jest ten, To Shocker, jest tak, ale Twilight Zone telewizyjny. jest tylko fragment, tak. Wampir w Brooklynie z Eddie Wampir w Murphy. Brooklynie z Eddie Murphy. Jay i Cichy Bob kontratakują głęboko w gardle. Nie. Teraz to... Jay i Bob kontratakują, tam tylko występował. Ty mówisz o tych Tak. filmach. A powiedz Marcin, oddział to był jego z 2010 The Ward chyba? Oddział Bo ja to chciałem podać jako Carpentera, to jest Carpentera. O, to ale bym spalił, ojej. Ale to jest cudowne, ja uwielbiam Smith to Cravena był. i po prostu jak uciekło, to uciekło. No. Dobrze, no Chyba to, Julian- Te wzgórza mają oczy mi uciekły. A takie łatwe, nie? no to Kasiu, jeszcze jedno pytanie i będziemy zaraz się losować. Panie, przypominam, że losowujemy, zbieramy ci pieniądze na się pomaga. Ale wciąż nie Znowu zgadzam się z tym, powinienem być link. dwie części. Wklejam link, dawajcie, wpłacajcie pieniądzury, Kasia wybiera kategorię i zaraz po tym rozlosujemy kolejne nagrody. Damy znowuż książkę, wejściówkę i damy filmy też. Dobrze, to ja dla Rafała tym razem. Okej. A jaką kategorię dla Rafała? Kategorię. Ratuj mnie, bo... Jak chcesz go uratować, to zadaj mu pytanie z moich. No nie wiem, polskie produkcje. Oraz Jak Titanic zaraz będę. Destroyed. Dobra, sekundkę. Okej, tutaj mamy polskie produkcje. Już wybieramy. Dobra, zobaczymy. No, pamiętacie, że Vega to jest kategoria naj. Pytamy o rzeczy naj, Rafale, a pytanie jest dla ciebie. Jaki tytuł? No pokaż się, A wyślij. to nie z Czekaj. Wegi. Nie, To jest chciałam polskie, to jest polskie. To jest polskie, A. tak, polskie, no ale Tak. to. Jaki tytuł nosi najdroższa polska produkcja? Smoleńsk. Nie no, bez jaj. Kotwica tonę. Tutaj też jest dodatkowy punkt, jeżeli odpowiesz dobrze i podasz kwotę. Ujemny chyba dla mnie. No kotwicę mi dali. Tego akurat nigdy nie sprawdzałem. Ja mam, dobra, ale nie wiem, czy chcę ryzykować. Bo ja już Ale tylko filmy, nie seriale, tak? Nie, tylko i wyłącznie filmy, seriale nie są brane pod uwagę. Mamy jakiś Przynajmniej polski Avengers? Przynajmniej przy tym filmie. Vega miał zrobić Avengers i co? Najdroższa. O nie. Tutaj widzę, czat podpowiada. Słuchaj, jeżeli ci Syrenem Mopsita, jeżeli ci laguje,
YouTube ma ostatnie problemy. Jesteśmy również dzisiaj na Facebooku, na Twitchu, na Instagramie i na Twitterze, więc możesz przenieść się w każdym momencie na inne platformy. To jest cały czas ten sam stream, a YouTube ma ostatnio problemy, to rzeczywiście oni sami o tym mówili. Dobra. O dwóch takich, co krali księżyc, polski Avengers. Słuchaj, czas minął, słucham cię. Drugi raz nie będzie krzyżaków, więc ja bym powiedział ogniem i mieczem w takim razie. No niestety nie. Ktoś bierze pytanie na siebie? Ja bym właśnie, Mi ja się nie biorę, wydaje, ale ja nie chcę właśnie, nie chcę brać. też bym Ale krzyżaków powiedział właśnie. powiedział Quo Vadis. Jak będzie drugi raz, to dupa. Dobra. Nikt nie wziął? Tak, Quo Vadis. Quo Vadis jest najdroższą polską produktą. 76 milionów. Pamiętacie, że tam się spaliła się... Tak, To tam się jest spaliło Sacin. Koloseum Tak, się spaliło. tam się wszystko spaliło, za kilkanaście baniek musieli Tak. to od nowa robić i była niezła jazda, więc bardzo mi przykro. Bardzo mi przykro, Rafale, tracisz punkt i jesteś na 0. Zaraz że tak powiem, po przerwie będzie wyznaczała Kasia, a my teraz polosujemy troszeczkę. Polosujemy, więc po raz wtóry, że tak powiem, będziemy śmigać i rozdajemy, oczywiście, gdzie to mam w tym momencie, tutaj ciach, tym razem rozdajemy, od biletów, panie i panowie, na filmy Pies i Robot, którego dystrybutorem jest Best Film, od 19 stycznia w kinach, także te bilety będą dopiero do was rozsyłane, więc Lincolnie, dawaj maszynę losującą i śmigamy. Do kogo wędruje bilet? Do Łukasza czy do Kriza? Kriza! Orzesz, po mordę. Wielki wygrany. Chris, dobrze, Chris, otrzymujesz bilet. Chris, okej, dobra. I dawaj, od razu losujemy drugą osobę, która otrzyma książkę. A tą książką jaką będzie? Książka. A co za pierwszym razem Chris wygrał? Nie jest zdublowane? Nie jest. Pierwszy raz była książka. A, dobra. Mati, otrzymujesz książkę. Mati. I słuchaj, a zaszalejmy od razu, Lincoln, dawaj trzecią, rozlosujemy film. Tym razem rozlosujemy, już wam mówię jaki film. Jest to The Walk, czyli film Roberta Zemeckisa z Josephem Gordon-Levitem, Ben Kingsley o przejściu na linię pomiędzy dwoma budynkami World Trade Center. Łukasz Pennywise. Nie. Zjeb, Boże, jestem... Daisy. Ja jestem zmęczony, mam dzisiaj immunitet na czytanie. Walk. Dobra, słuchajcie, no to mamy w tym momencie już rozlosowane mamy te nagrody. Wszyscy, którzy wygrywają nagrody, odezwijcie się, napiszcie maila na marcinowe@gmail.com albo .pl, spróbujcie, jak najbardziej będziemy śmigać. Słuchajcie, już wam pokazuję punktację, jak to wszystko wygląda, bo jesteśmy, chciałem powiedzieć na półmetku, ale rzeczywiście już troszeczkę dalej. Idziesz po milion? Niech tak będzie, jak najbardziej. Jednym idzie lepiej, innym nie. Minus 4 punkty Lincoln. Yeah, boy. 4 punkty Broda z kosmosu. Kasia ma 0 punktów, Galerian 0 i Marcin w końcu, kocham kino, 1 punkt. Było tak ładnie. Było bardzo ładnie. Okej, tutaj muszę to zatrzymać. Proszę bardzo. Dobra. Przed przerwą Kasia wyznaczała i tam nie było oczywiście poprawnych odpowiedzi. No bardzo mi przykro. Więc teraz, Kasiu, wyznaczasz dalej. Kogo wyznaczasz, jaką kategorię? Już tutaj pokazuję, jakie nam jeszcze kategorie oczywiście zostały. Póki co są jeszcze wszystkie kategorie. To wybieram Lincolna. Lincoln, proszę bardzo. Co dostaniesz? Z 5 lecimy. I dla Lincolna może Brody z kosmosu. Brody z kosmosu. Proszę bardzo, są jeszcze 3 pytania. Chyba to ci się rzeczywiście, Lincolnie, bardzo łatwe pytanie uda. One są o tyle dla mnie łatwe, że fajnie, ponieważ wy je możecie weryfikować, także już patrzę. Proszę bardzo, Lincoln, pytanie dla ciebie. Jak się nazywa pies Juliana? O Boże. Za brak odpowiedzi na pytanie jest wyrzucenie znajomych, nienawiść do końca życia. Mnie tu nie ma, nie? Nie wiesz? Nie pamiętam, ja jestem przemęczony totalnie i teraz mam kompletną martwicę mózgu. Kasia się zgadza, dobrze? Zgłasza? Zgłaszam się, tak. No to co, Lincoln, nie wiesz, tak? To nie będziesz nawet sprawą? Dobra. Kasia? Przejmujesz pytanie? Kulan ma na imię pies Juliana.
Oczywiście, że cool, normalnie Lincolnie, jakżeś mogłeś tego nie wiedzieć, także Stary, ja jestem na 2 godzinach snu. Mea culpa, Maxima culpa. Dobra, no, Pan... minus dla Polecam Lincolna. Ulon, nienawidź Lincolna. Nienawidź. Nie nienawidź mnie, ja Kazałem. kocham pieski. Dobra, słuchajcie, dawać. Kasiu, ponieważ Lincoln nie odpowiedział, ale ty odpowiedziałeś, więc na kogo kolejne? O, A, dalej, tak? Tak, dalej na kogo wyznaczasz? No to dla Marcina. Na Marcina? Mhm. Dla Marcina może Okej. Wegę. Wow. Vega. Jest Aha, Wega? dobra, przez chwilę myślałem, że to rzeczywiście Vega, ale okej. Ostatnie pytanie z tej kategorii, także już później Vega nam odpada. Przypominam, że jest to kategoria z typu naj, panie i panowie, i pytanie do Marcina. Jak nazywa się aktorka, która otrzymała najwięcej Oscarów? O, I tutaj jest pytanie dodatkowe. Tak, jeżeli podasz liczbę. kurwa, to będzie jakiś na pewno stary aktor. Nie Steven Seagal, podpowiedź. Nie Steven chyba Seagull. Kurna, chciałem powiedzieć. Powiem tak, że to będzie aktorka i mogę tutaj kompletnie strzelam, ale to będzie a może nie? Może to aktor? Tutaj widzę, że się Brody się zgłosił, dobra, w razie W. Proszę się, Ale ale Trochę tak chcę w ostatniej sekundzie powiedzieć. Słuchajcie, to wam to ułatwię troszeczkę. Audrey Hepburn. Audrey Hepburn mówisz. No. Okej, powiedziałeś. Nie. Julian, bierze na siebie? no dobra, zaryzykuję. Jeżeli to nie jest Audrey Hepburn, bo ja miałem tak, po pierwsze, jeżeli mówimy na nowsze czasy, no to myślałem sobie, okej, no to mamy Toma Hanks'a, który zrobił te 3, Audrey mamy Hepburn. 3, potem mieliśmy 3, chyba ma Jack, a mamy chyba 3, chyba ma Meryl Streep, ale wydaje mi się, że nie Audrey, a Katrin Hepburn. Katrin Hepburn, oczywiście, że tak. Miałem tak to blisko, tak powiedzieć. daleko. Czemu ja Słuchaj, powiedziałem Audrey? Dobra, to pytanie dodatkowe przychodzi na ciebie, Julian. Czy chcesz Bo oni powiedzieć? wszyscy mają 3, więc Ile ona ma albo Oscarów? 4, albo 5. Strzelam 4, ale Zgadza się, 4 Oscary ma Katrin Hepburn. to kompletnie strzelałem, żeby było tutaj. W sensie No to- kompletnie. No to 4 albo 5. strzał za 2 punkty był, także 2 punkty dla ciebie, minus 1 Jaka dla... dominacja. No masakrycznie, w tym momencie już Brody ma 6, także panie, To ja panowie, już no, nie muszę odpowiadać do końca. dobra. No okej, ale skoro nie było poprawnej odpowiedzi z głównego więc kto wyznacza dalej? No Kasia. Kasia, no oczywiście. Kasia, oczywiście, że Kasia Ale wyznacza... pewnie gdybym miał w 30 sekundach odpowiedzieć, to mi się wydaje, że mógłbym powiedzieć na przykład ten. Dobrze. Źle, na przykład Tom Hanks. Kategoria Vega już przestała istnieć, nie ma już jej. Przestała istnieć, jak to brzmi. Bardzo dobrze. Szkoda, To ja że nie. wybieram Ano z Rafała. pstryku. Okej. Rafała, okej. I dla Rafała kocham kino. Kocham O. kino. Ty. Kocham kino. O. I tutaj Jak miała Rafał, na imię Grażyna Torbicka. Co on tam ma? to byłoby dobre, nie? Jak ja na imię. Chociaż wiesz, tak też Zenek. można byłoby tak zrobić. I akurat, żeby tutaj się muszę posłużyć czymś, więc tutaj mnie zajmiesz 2 Oho. sekundy. Pytanie będzie muzyczne, ciekawe. uwaga. Nie no, to byłoby za hardkorowe. Jakie za hardkorowe pytania muzyczne są cool. Już patrzymy, gdzie jest. Gdzie Nie mam dla tutaj- YouTube'a. Kocham kino. Nie no, Jaki dobrze wiecie, szampon że używa nie- Marcin? Wyskoczyłoby, a nie, jest tutaj ma odpowiedź. Bardzo dobrze, proszę bardzo, już ci tutaj daję. Ile filmów do tej pory opublikował Kocham kino? W chuj. Słuchaj, możesz się pomylić o 100. 100! A jeżeli podasz dokładną ilość, to dostaniesz, panie kolego, dodatkowy punkt. Czyli będą 2 punkty możesz wyhaczyć. Jesus Christ. Ciekawe, To czy jest- ma więcej ode mnie. To jest ważne, chyba. to jest dane na wczoraj, także to, co opublikował No. dzisiaj, nie jest brane pod uwagę. No to tam To jest jeden. To... nieaktualne, bo dzisiaj ma z 50 nowych. Nie, dzisiaj nic nie rzucałem. Okej, włączamy czasomierz. Dobrze, To się przede 1415. 1415. Ktoś chce przejąć? Bo nie to nie jest to O, poprawna Lincoln odpowiedź. przyjmuje. Lincoln, słucham cię. Około 2000? Zgadza się, bo można było się A moim pomylić o zdaniem 100. 0. Bo filmy to są filmy fabularne, a to, co A, my robimy, to są materiały.
Więc jeśli musimy się trzymać, to nazewnictwa tego turnieju to nie ma żadnego. Panie i są panowie, krótkometrażówki. naszym gościem był Julian Papa. Co za... Słuchaj, dobra, odpowiedź poprawna jest 2096. A Dużo. musi pomylić o... Wow! Musi O pomylić o 100, więc powiedział 2000, więc tutaj się Brawo. akurat zgadza. Kurde, Ja sam bym widełki. powiedział 1900. Tak, więc punkt dla 1 500 100 900. Lincolna i minus dla Galeriana. Galerian jest na minusie w tym momencie. Co się dzieje? Jej. Nie wiem sam. Dobra. Minus no- Brothers. No dobra, no i słuchajcie, no i kto dalej wyznacza? Galerian, my w porównaniu do innych mamy minusowy chromosom. Dalej wyznacza Kasia, bo nie było poprawnej odpowiedzi w podstawie, że tak powiem. Tak, no a jak? Boże. No to dla Juliana. Dla Juliana. Mhm. Dla Juliana weźmiemy kabarety. Kabarety. Jeszcze są 2 pytania z kabaretów, to jest przedostatnie akurat. Już tutaj patrzę, co to będzie. Julian, możesz wiedzieć. Już mam odpowiedź. Koń polski. Koń polski. Nie, dobra, tak na poważnie, no słucham. Dobra. Proszę A bardzo. żeby teraz Wiedź w ciemno. było... Jak nazywał się Dudek, założyciel kabaretu o tej samej nazwie? Chodzi o imię i nazwisko. Imię. Ireneusz? Ireneusz imię, a jakie nazwisko? To miałeś ich nazwisko? To nie był Ireneusz Dudek? Ireneusz Dudek to jest ten facet, to jest bluesman stary, no co ty? No właśnie, był jakiś ziomek. Był Ireneusz Dudek, no ale niestety bardzo mi przykro. Eee, Dudek to jest pseudonim tak naprawdę tego dżentelmena. no to Boże. To może ten... Kto śpiewał swoje coś tam, a najlepiej jeszcze mniej, róbmy swoje. Ja bym tego Gromka dał, ale... Róbmy swoje, śpiewał Wojciech Młynarski. Ja bym powiedział Wojciech Młynarski, mimo tego, że to pewnie nieprawidłowe, ale... Dobrze, no to bardzo mi przykro, nie jest to parę do odpowiedź. Prawidłową Dobra. odpowiedź jest Edward Dziewoński. A to ja zgłaszam się. Dobra, Jaki słuchajcie, skryciarz. jaki cwaniak normalnie. Dobrze, Broda ma minus punkt i masz tylko 5 punktów. Nareszcie. Nareszcie. No, zobaczymy. No ale dalej wyznaczamy. Zobaczymy, jakie w ogóle... Dalej wyznaczamy i wyznaczającą jest Kasia. Przypominam, Vega się już skończył. To jest oczywistą oczywistością, jak najbardziej. Ale my jesteśmy zabawni. Temat się skończył, szkoda, że nie reżyser. Diamond, Marcin, jak ktoś wygrał, to ma jakiegoś screena, się pomaga wysłać, żeby powiedzieć, tak, w mailu wrzuć mi screena, wrzuć mi zrzut ekranu, żebym wiedział, że to rzeczywiście jesteś ty, a nie po prostu ktoś chce wyhaczyć twoją nagrodę. A tutaj, panie i panowie, nie wiem, czy widzieliście, ale na czacie Marcin Krause napisał, że Edward Dziewoński, więc widzowie się znają. Kasiu, co i dla kogo? To dla Lincolna Okej. poproszę komedię. Komedię. Jeszcze 2 pytania mamy z komedii. No właśnie, teraz już zostanie tylko i wyłącznie jedno, ale to akurat biorąc pod uwagę dzisiejszy dzień, Lincoln, w końcu mi się wydaje, że zarobisz punkt, ale to się okaże, Nie mów hop. W którym filmie Mela Brooksa pojawił się aktor znany m.in. z serii Piła, czyli Cary Elwes. Okej, dobra, A, to byłem drugi. pierwszy był Pierwszy Marcin. był Mhm. Marcin. Tak. Kurde, że mnie spalił. Podpowiedź jest taka, że w Nie dawaj Pile, żadnej podpowiedzi, zegarnik włączaj, kurna, a nie. że w Pile wcielił się w postać Gordona, doktora, czy tam profesora Gordona, chyba. Gordona Ramsaya. Tak, Gordona Ramsaya i robił Beef Tak Wellington. proste pytanie, że po prostu motherfucker. Tak ci powiem. Czat, czy wy wiecie może, piszcie, czy wiecie w jaki to był film. Słuchaj, 10 sekund zostało. 10 sekund zostało 20 sekund temu już. Co tam? Nie masz mikrofonu włączonego chyba, albo nic nie mówisz. Dobra, czas się skończył, odpowiedź. Nie masz mikrofonu, Lincoln. No ma nie mikrofonu. słychać. A mam włączony, bo widzę, ale nie słychać. A znowu coś No za zepsuł. późno już, panie. Sterowniki. O, sterowniki padły, dobrze. No napisz na czacie. Napisz, dokładnie, napisz Nie nam ma na za czacie. późno na czasie, że się nie liczy, przegrałeś, umarłeś. No. Koniec. Dobra, czekamy na 2 sekundy. 1, 2. Powiedziałem, że pytanie przekazałem. Dobra, nie ma. A. No czyli Marcino, ty. To jest film, który już rozdałeś dzisiaj, Tak? czyli Jaki tytuł? Faceci w rajtuzach Robin Hood. Bardzo Ro- serdecznie polecam. Oczywiście i grał Robin Hooda, no co tu dużo mówić. W przeciwieństwie do nich Robin Hoodów ma angielski akcent.
O. Jak to sam powiedział. Lincolnie, niestety tracisz punkty, ogarnij sobie mikrofon i damy punkt dla Marcina. No ale słuchajcie, no skoro Lincoln znowu nie odpowiedział, no to Kasia dalej. Jest. Kasiu, dalej Bardziej na siebie. na siebie. Dobrze, O. jaką kategorię byś chciała? Horrory. Horrory, proszę cię bardzo. No teraz Okej. działa. Teraz działa, a teraz to nie ma Potwierdzam. znaczenia. Teraz to nie ma znaczenia. Okej. Dzięki. Kasiu, Zacznę być kontrowersyjny niedługo. Tak, obiecujesz. I tutaj, tak samo jak przy okazji pytania o Wes'a Cravena, jeżeli wymienisz tytuł filmu z serii, to liczy się jako jeden. Nie można powiedzieć część pierwsza, druga, trzecia, czwarta, tylko po prostu jak wymienisz, to już jest jako jedno. Wymień 3 polskie horrory. Chodzi oczywiście o filmy. Jezu. Nawet ja bym na to odpowiedział. No, To możesz się zgłosić. byłem, ale ja cię zgłosiłem już. No właśnie, możesz zgłosić drugi, może ty nie dasz rady. Zgłosił się już. Dobra, no patrzymy. A. Tylko jeden znam, może. Tylko, no to jaki znasz? W lesie dziś nie da się nikt. No to jest pierwszy i oczywiście druga część też jest wybrana pod uwagę. Wymień 2 filmy Wegi. Jeden, jeszcze 2. Tylko filmy pełnometrażowe, Julian, jak już tam się szykujesz, żadnych Nie, krótkometrażówek. Dobry tytuł Wilczyca, ale chyba. Wilczyca, zgadza Dobry. się. Zgadza się. Mhm. Tak. Jeszcze O, jeden film, super. jeszcze jeden film. Mm, Około 20 jest mniej więcej. To zależy, no. No. Nie wiem, czy bym uznał. Na Netflixie był niedawno. No, Tak. O, to Bardzo będzie dziwny. podpowiedź. bardzo dziwny film. Zajebisty. aha, tak, no wiem, który. Mega propsuje. Ale nie pamiętam tytułu. Niestety. Nie pamiętam. No niestety, więc nie ma. Julian się zgłaszał. Słucham Ten cię. film ostatni to jest, znaczy ja w ogóle uważam, że polski tytuł, my o tym gadaliśmy. On jest po angielsku Hellhole się nazywa. Tak. Po polsku to jest Ostatnia Wieczerza, ale Zgadza ja się. akurat najchętniej dodał tutaj jeden z moich ulubionych, bo to jest taki horror, że to się nie da. Lubię nietoperze się nazywa. Jeden z Lubię najgorszych nietoperze. filmów, jakie widziałem w życiu. Jest, dobra. Pewnie omawialiście je. No to W te sumie dwa ja inne muszę też sprawdzić, podane. czy jeden film jest horrorem. I jeszcze jeden, bo No podałeś. ale no przecież Wilczyca i w lesie dziś, no to już podała 2, no to Ale to nie ty masz muszę podać całkiem 3. nowych. No co ty? Nie, ty no masz to- podać. No to, ale to nie dyskwalifikują się, gdy ktoś się... Dobra, niech ktoś będzie. ten- Mnóstwo jeszcze jest. Córki No, Dancingu, o, Demon, O, tak, właśnie córy Dancingu Diabły. chciałem. O Jezus, Stary. córki. Drzewa No córki i tak dalej. Dancingu, ale ja nie wiem, czy ja bym córki Dancingu ja bym nazwał... Tam była syrena. Teoretycznie to jest horror właśnie. Ten No To wiesz, Netflixowy. to tak samo można powiedzieć Teoretycznie. ten Apokawiksa, nie? To takie Apokawiksa. No to już rzeczywiście. prędzej. No Dobrze, nie? no to tutaj Ła. już poprawiam. No i tym razem, Kasiu, wyznaczałaś na siebie i dalej wyznaczasz, a już na siebie nie możesz. Niestety na siebie już nie możesz wyznaczyć, więc na kogo dajemy? Zostało Jaka jest punktacja? punktacja, już pokazuję punktację. Chcesz komuś utrudnić, widzę. Dobrze. Wydaje mi się, że to będzie Nie. przeciwko mnie. Proszę bardzo, Lincoln -5, Brody 6 punktów, Kasia Jej. 0, Galerian -1, kocham kino 1 punkt. A, Lincolna! Lincoln. A, Lincolna! Będę kontrowersyjny, ale wtedy Bo on dość się kilka od- bo osób on- się na tym czacie na Bo mnie jak się obrazi. dobije do -10, to się dubluje, ale naprzód nie ma wtedy... Minus i Nie. minus daje plus. Ty na Lincolna, tak? Do Lincolna, tak. Jaka Let's kategoria? go. Wszystko jest, już ci pokazuję, jest wszystko prócz Wegi Wegi. i w kategorii kabarety i komedie zostało po jednym pytaniu. Już pokazuję, o jest. To może Galerię Horroru. O, Galeria horroru, proszę Dobrze. bardzo. Już mu tutaj wrzucamy. O, Lincoln chyba raczej będzie wiedział, bo te chłopaki się raczej trzymają razem, więc może wiedzieć. Podaj rozmiar buta. Nie no, żartuję. Jak Jak- Rafał nosi Proszę. 39-40. Jak nazywa się ulubiony slasherowy... No, Co? Co się stało? nie wiem, może tam z kimś gada, czy coś, no. Pociąg jedzie. Może ma. Coś wybuchło. Kombinuje, ciągle coś psuje. Ciągle coś tam normalnie. Czasu nie ma. Jestem, wybaczcie. Jesteś, życie dobra, z no to- rodzicami. Jak nazywa się ulubiony slasherowy zabójca Rafała? On nawet ma z nim case'a, jak dobrze pamiętam. Nie, już. Znaczy miałem. Już nie masz. Dobrze, Już nie masz. o kogo chodzi? To jest bohater Halloween i teraz mam tutaj problem. I tutaj mam kurwa problem, Jak bo on miał? zawsze myli mi się Jason z tym drugim.
Możesz uszczęśliwić albo mnie, albo Juliana w tym momencie. Dawaj. Nie, bo chodzi o to, że ja mam duży problem z tym, bo zawsze myli mi się Jason z bohaterem Piątku 13. Okej. To niemożliwe akurat. Okej. Cicho, daj mu Jason by odpowiedzieć. Jason. Kasia się zgłasza. Jason by powiedział. Jason Voorhees, tak? Z Halloween, no. Jason Voorhees Halloween, dobrze. Zła odpowiedź, Kasiu. To nie do końca. Michael Myers, Jason jest w Michael. piątku, Jason jest w piątku. No to mówiłem, że Ale mi się to jebie! Podpowiedziałeś Chuj, będę Kasi. kontrowersyjny! Ale nie chciałam tak, żeby to Będę wyszło. kontrowersyjny! Możecie mnie zrugać na czacie, ale Ridley Scott to jest najgorsza rzecz, która stała się dla serii Obcego. Mam w dupę, elo! Teraz najgorsza. No, Przynajmniej to jest Kasi tak. podpowiedziałeś. To nie jest kontrowersyjne. Wszyscy wiemy, że... Ale chciałam, żeby było łatwe Prometeusz pytanie. i Dobra, Covenant- No miał, ale zjebał. Było dla Dwaj się mylą i ja mam z tym gigantyczny problem. Nie będę Dobra. ukrywał. Ci Dobra, dwaj zawsze się mylą. no, Ale pamiętałem, że Rafał miał z nim case'a. No, To był mam, Michael. gdzieś tam leży. Jezu. Michael no. Myers. Kasiu, dalej wyznaczasz. No dobrze, to Rafał. Mhm. Dobijcie mnie. Kategoria Nie, a zostało jeszcze jeden z kabaretów, jakby co. Nie, weź kabaret to na jest komedia, ale wybrała... Kabaret to moja punktacja teraz, to nie. Kasia wybrała Lincolna. No i to jest akurat Sprawdzić, czy się pytanie, przyjaciółmi, czy nie. pytanie banalne jest, także akurat przynajmniej Tak. dla Rafała. No zobaczymy. Jak ma na- No to się może okazać. Jak na imię ma Lincoln? O kurde. Krzysztof Ibisz. Eusebiusz. Czas start. Eusebiusz. Panie Krzysztofie. Można dodać jeden punkt w końcu. Ja Krzysztof, zgłaszam cię, Krzysztof. Eusebiusz. Easy. Zgadza się, akurat było Łatwo bardzo to ładne. akurat Dobra, było. no i Abraham. Lincoln. Też może być. To też może być. Dobra, Na drugie ma. 0 punktów dla galernika. I Yeah. galerniku, cóż ty teraz wybierasz i kogo wybierasz, komu przekazujesz pałeczkę? Proszę bardzo, są kategorie wegi, już nie ma. Tylko Vega, dobrze. Wegi nie ma, jest jedno w kabaretach i jedno w komediach. Dobrze, panie... Julia ma No. za dużo, więc ja na pana Marcinka poluję, bo tutaj wiesz, Kurde. chłop Dobra. ma za dużo. Zadaj dla Juliana pytania z mojej kategorii. Może akurat będzie coś Dla z Juliana? moich rzeczy, to. A to później, na razie dam Marcinowi horrory, bo trzeba te kategorie wyekspić w końcu. Okej, zostały nie. jeszcze dwa pytania z Boże, horrorów. No młodzież. Ale jestem wredota. O Jezu. Horror miał być najłatwiejszy, a on dodał tam najgorsze. Że- Słuchaj, powiem ci tak, Marcin, jeżeli oglądasz moje materiały, to będziesz wiedział, ale pytanie dla ciebie jest takie. Nie wiem. Ile jest części serii Władcy Lalek? O Jezu, nie, weź! Kurna, chyba z 50. Słuchaj, Chłopie. powiem tak, jest Też są jedna, dwie słuchaj, podpowiedzi. jedna z części to jest tak zwany crossover, więc możesz Tak, no podać, właśnie, czy możesz podać crossovery liczymy? dwie poprawne odpowiedzi możesz podać. Z crossoverem albo bez. To już w zależności od ciebie. A mogę się pomylić o ileś? O Możesz 40. Nie możesz się pomylić. Jest pytanie dodatkowe. Jeżeli odpowiesz poprawnie, możesz podać tytuł crossovera, za to jest dodatkowy punkt. O, strzelam. Boże, ich na pewno było dużo. No. Koło 15 gdzieś. 12? 12 to twoja odpowiedź? Nie. 11. 11, tak? 11. Dobrze, ktoś się zgłasza, bo to nie jest poprawna Ja. odpowiedź. Kurde. Dobra, Dobra, niech Galerian ma Dobra, jaja no, już takie słucham słowa cię. w botomie, kurde. Słucham cię, Rafał. Tylko, że ja nie wiem, ale 15. 15. Jeżeli wliczymy crossover jest 15, bez tego jest 14 części. 14. Nie. Crossovera. Bardzo dobrze. Jakby co, To nie jest znam tego niesamowite. tytułu. Nie Niestety, widziałem nawet połowy tych filmów. Więc... wszystkie niestety No ja. widziałem. Ja większość musiałem montować! Jeżeli ktoś... Wiem właśnie, to jest niesamowita krzywda. No, ja tylko jeden widziałem. Punkt dla galerii. Jeżeli ktoś chce obejrzeć recenzję na naprawdę bluzgane, dużo przyklinam, bo niektóre są takie po prostu filmy beznadziejne, że się ich nie da oglądać. No ale dobrze, lecimy dalej. No tak, nie było poprawnej odpowiedzi, więc kto wyznacza Była. dalej? No nie no, głównie nie było przejęte, to, no. dobra. O, czyli Kasia. Tak? Dalej Tak, tak. Tak. Słuchajcie, ja tam wiem, że za chwilę będzie Julian się zawijał, bo musi. Chcę wiedzieć, jak tam kończymy. Więc Aha. umówmy się, że powiedzmy jeszcze damy 5 minut Williamowi. Julianowi. Dobrze, to dla Nie, ja Juliana. mogę do tej 20 być normalnie. Do 20. Może do 20 Pójdzie być i dobrze. jeszcze wygra. Dla Juliana, proszę. Znając życie. No. Dla Juliana. Kabarety. A to można wygrać, bo ja w sumie nie wiem, co my wygramy. Kabarety. Bona na Cornichona. Jej! O, Po inną noc z hostem.
O, proszę bardzo, to jest Julian dosyć w miarę... Daj spokój, Rafał, ale żeś walnął. Jest, ale dobrze, no niech będzie. W którym kabarecie występowała Pakosia? Taki bardzo, bardzo słynny śmiech charakterystyczny koleżanka Katarzyna Pakosińska miała. Tutaj widzę, że koleżanka Katarzyna się zmieniała. Tak, Katarzyna Pakosińska. W którym kabarecie występowała? Boże, w kabarecie moralnego niepokoju. Czy to jest poprawna odpowiedź? Oczywiście, że tak, kabaret moralnego niepokoju. Dobrze, że powiedziałeś imię, nazwisko, bo Pakosia nie pamiętałem. W sensie No właśnie, tam przyszło do głowy, że to jest tylko i wyłącznie ksywka, więc stwierdziłem, że dorzucę, także nie ma problemu. No to dobra, mamy Pakosię i tym oto pięknym sposobem kategoria kabarety przestała, panie i panowie, istnieć. I dzięki Bogu. Ja. A to było takie największe morderstwo na razie, nie? Kabarety. Dobra, no to słuchaj, odpowiedziałeś, Julianie, więc na kogo wyznaczasz? Wegi i kabaretów już nie ma. Jest jedno pytanie w kategorii komedia i horror też jedna. I po tym pytaniu rozlosujemy kolejne nagrody. A jak punktację? Możemy zobaczyć punktację? Komu Pewnie, że tak, już pokazuję punktację. Tutaj strategia wchodzi teraz. Teraz już tak, co? Już trzeba rzeczywiście pokazać co i jak. Już wam tutaj pokazuję. Proszę bardzo. Lincoln -6, Broda 7. Macie prawie tyle samo. To ja na Lincolna. A co na Znowu Lincolna? będę kontrowersyjny zaraz. I uwaga, brody z kosmosu. O, zostały jeszcze 2 pytania brodatych z kosmosu. O, proszę bardzo. I tutaj... Jak psa nie znał, to pewnie zaraz pytanie będzie o kota i kota też nie będzie znał. Nie, masz tutaj, kota? tutaj Nie będę znał, stary, co ty? Dobra, Ja mam słuchajcie. totalną zaćmę. Lincoln, pytanie dla ciebie. Ja. Wymień jedną imprezę, na której w tym roku Julian prowadził chociażby prelekcję albo miał wykład. To panie, to powinno być proste. No właśnie. Odpowiedziałem. Tak. Pyrkon. Pyrkon, aha, dobrze, no nawet nie słyszałem. Ja też nie słyszałem. Ponad 12 Ja też nie miejsc sytuacji, ale ja słyszałem, bo tak. To dobrze. Brawo. Zgadza się. Brawo, No, widzisz jak brawo. ci pomagam, Lincoln? Widzisz, jak ci I macie Akurat po w tej 6. sytuacji to ja nie... Lincoln. Ja ci powiem w ten sposób, że tutaj nie było opcji nie strzelić Pyrkonu, bo kurde, my wszyscy prawie tutaj jesteśmy fantastami z natury, więc... No, to prawda. Dobrze, ale Lincolny stała się rzecz niesłuchana, taka, która dzisiaj chyba jeszcze nie miała miejsca. Otóż wyznaczasz. Teraz macie po 6, tylko że ty masz minusa. Dobra. Ja jestem dobrym człowiekiem, ja lubię mojego kupla Galeriana, więc Galerian, odpowiedz pytanie na mój temat. O, proszę kurde. bardzo. I już dajemy. U Lincolna są jeszcze... A, czekaj, można najpierw wyłączyć. U Lincolna są jeszcze 2 pytania, zostało jedno. A, też możliwe, że będzie w miarę łatwe. Nie to. No U co mnie ja to... same proste są, jeżeli ktoś To są nie kategorie. U ciebie są same proste? No, jeżeli powiedzmy ktoś nie akurat zna. to jest tak. To Jeśli też ktoś jest, nie zna. jak się nazywa ulubiony filmowy potwór Lincolna? To ja bym strzelał, ale dobra. Obcy, bardzo dobrze, dobra odpowiedź. Brawo. To akurat. W sumie Ja mogę się liczę zadać jako dziecko. pytanie dodatkowe. No słucham No. cię. Podaj jaki typ obcego. O kurde. Ten obcy. I powiem tylko, że Uj, trzymamy się tutaj wciąż filmów, bardziej bo nie będę cię obcy. zmuszał do kanonu komiksowego. Bym powiedział ksenomorfa, ale nie pamiętam, niestety. Nie, a ja bym Ksenomorf to jest powiedział gatunek. z trzeciej części wersja z... A o co było pytanie? Pytanie, czy reżyserska Psia, czy Bawola z wersji... Daisy, Rafał, takie było jeżeli pytanie. wejdziesz, sekundkę panowie, Daisy, jeżeli wejdziesz w opis kanału, tam jest marcinowe recenzje @gmail.com albo .pl. Tam możesz wysłać najbardziej. No. I Rafał, ja tobie powiedziałem, że możesz zyskać dodatkowy punkt, jak powiesz, jaka jest ulubiona wersja ksenomorfa i ksenomorf to jest ogółem gatunek. Tak tylko powiem. Ja Wersja. odpowiedziałem, Jezus, chciałem powiedzieć. Dobra. Mikrofon? I trzymamy się tego Jadłem? kanonu filmowego. Nie, niestety nie pamiętam. Na pewno mówiłeś 10 razy, ale z moją pamięcią. Dobra, I Lincoln. tutaj Julian źle odpowiedziałeś, ale to Źle? jest... A. znaczy, że to jest A co ode mnie ty dodatkowe, powiedziałeś? to- Ja powiedziałem, Jaki że jest mój wersja ulubiony typ ksenomorfa Tak, a z co kanonu powiedział filmowego? Julian? Ale to już że- jak moja odpowiedź pójdzie, to już znaczy, że po wszystkim. No to powiedz, Znaczy ja nie pamiętam po prostu, więc możesz powiedzieć. Ja podałem z części Królowa trzeciej jest wersję. tylko jedna. Dobra. A, okej. Lecimy. Ale czy dalej. to jest... Nie. Ale czy to jest jako typ ksenomorfa? Oczywiście, że tak. Jeżeli chodzi o Tak? sam kanon, to sytuacja wygląda w ten sposób, że mamy cykl rozrodczy ksenomorfa. Mamy królowa, która znosi jajo, z jaja wychodzi facehugger składa embrion, O, potem mamy chestburstera, który przeradza się w O. drona, który może przerodzić się w wojownika i ewentualnie wojownik w czasie zagrożenia roju może zmienić się w królową.
i tak cykl się zamyka. Proste, nie? Okej, ale to jest. No raczej. Ale z tego by wynikało, że Jest jeszcze Głowa facehugger jest- królewski, ale to z trzeciej no części. właśnie. No, Królowa Dobra. krabów i tyle. A dalej o obcych, wciąż bardziej opcji i innych opcjach pogadamy za chwilę, ale teraz wyznaczamy Dokładnie. dalej. Rafale, odpowiedziałeś poprawnie, więc co wybierasz w momencie? Jaką kategorię? Czekaj, Przypomnę, może że- najpierw człowieka wybiorę. Kabarety i wega już nie istnieją. W sumie dobrze. Rzućmy komiksy, bo bardzo rzadko coś dzisiaj było. No. I tu udupmy trochę Juliana. myślę, że nie Na będę komiks. Udupić Tak, się, myślę, Ja że- nie wiedziałem komiksów, to prawda. Pierwsze pytanie. No właśnie. Drugie. Mam nadzieję. Komiks dla Juliana. No dobrze, możesz dać radę. Julian, wymień 7 aktorów grających Batmana. Było tyle. Nieważne, słuchaj, nieważne, czy film animowany, czy film aktorski. Mhm. Jensen Ackles, Michael Keaton, oczywiście Christian Bale, oczywiście Robert Pattinson, George Clooney, Val Kilmer 5, i Conroy. 6, jeszcze jeden. 7! 6. Powtórz Siedem. jeszcze raz. 7? Było 7, liczyliście? Wydaje mi się, że 7. Dobra, Tak. jak liczyliście 7, to jest dobra. No jeszcze mogę, czekaj, no to mogę cofnąć, jak chcesz, to masz jeszcze Adama Westa, Tak. czarnego No Batmana. to możemy zaliczyć bez problemu. Ben Affleck, Will Arnett No właśnie. i Keanu Reeves. A bo Lego też się liczy, no prawda, no prawda. No. Lego... Wait, Keanu Reeves? Tak. Tak. bajce. W ostatnim filmie w bajce był Keanu Reeves. W jakiej bajce? Wait a second, ja to pominąłem? Nakreślcie Julianowi, Lincolnowi, a ja teraz przyznam Liga punkt, Super punkt. Zwierzaków, zobacz. Tak, A, Keanu okej, Reeves. Tak, mind. ten taki, co mówił właśnie, że on nie chce mieć zwierzaków, a potem z Chrisem Rockiem, nie z Chrisem, z Kevinem Hartem został w ekipie. Słuchajcie, za chwilę sobie wybierzemy kolejne nagrody, kolejne pytania, teraz nagrody. Losujemy Lincoln. Przygotuj swoją cudowną maszynę. Słuchajcie, każdy, kto wpłaca, ja w tym momencie aż nawet, a czemu nie, pewnie, że tak, odświeżymy, zobaczymy, jak to wygląda z naszymi dzisiejszymi wpłatami. Przypomnę, każdy, kto wpłacił chociażby 10 zł, jest jak najbardziej brany pod uwagę w losowaniu. I słuchajcie, 1043 zł. Pięknie, Jezu, naprawdę nice. pięknie. Bardzo fajnie. W tym momencie mamy już mnóstwo wpłat. Najwyższą wpłatą nadal jest tak, Chris. Przypominam, że dla Chrisa idzie nagroda w postaci, tutaj wyłączymy Kocham Kino, bo mu brzucha widać. Nagroda w postaci, przegapiłem. no bo się tam zaczął się poprawiać w ogóle i tak dalej. I, dziękuję bardzo, że jest bez brzucha. Więc super. Wśród tych wszystkich losujemy, słuchaj, i losujemy dzisiaj teraz 3 nagrody również. Czyli losujemy 4., ostatnią książkę, losujemy podwójne wejściówka do kina na film Pies i Robot i jeszcze losujemy film Marcin, oni mnie gnębią za to, że pomyliłem Jasona z Michaelem. i mają rację, człowieku, i mają rację. Stary, mi się oni cały czas mylą. Dobra, dawaj Lincoln, włączaj twoją maszynę piękną Już. i lecimy dalej. Let's go. Okej, no to zaczynamy od książki. 4. i ostatnia książka, bo wiadomo, że później książka będzie szła. Proszę bardzo. I Łukasz Pennywise. Łukasz Pennywise. Super. Łukasz Pennywise, dostajesz książkę. Teraz bilet. Podwójna wejściówka do Heliosa, do kina na film Pies i Robot, którego dystrybutorem jest Best Film. Zajazd, dobrze. Jedna uwaga. Proszę usunąć Galeriana z listy, bo Właśnie. wszyscy użytkownicy, wszyscy biorący udział w Czemu? Unfair, hello? Nie, usuwaj. nie. Właśnie chciałem też powiedzieć, zauważyłem No. dopiero. I w tym momencie film pod tytułem Bad Boys, czyli Martin Lawrence i Will Smith, pierwsza część, wędruje do... Zero Spice'u. Dawaj. Skrawek. Skrawek dostaje Bad Boys. Dobra, no to mamy to wszystko w tym momencie. Później za chwileczkę, jak będziemy że tak powiem, mieli jeszcze chwilę, to rozlosujemy udział w naszym odcinku na żywo. Więc popatrzcie, panie i panowie, już sprawdzamy, jaka jest w tym momencie punktacja. Już wam pokazuję, jak to wygląda.
Gdzie to tutaj mamy punktację? Proszę bardzo. Lincoln, minus 5 punktów, Yeah, Brody 8, boy. Kasia 1, Galeria 2, Kocham Kino 0 punktów. Czy pamiętacie, kto wyznaczał? O, dobre pytanie. Kto Za jeden odpowiadał? punkt? Czekaj. A nie ja? Chyba ja dla Brody komiksy dałem, no. Tak. Ty, I teraz Brody komiksy. odpowiedział dobrze, więc Brody wyznacza. Więc Brody wyznacza. Julian, jaką kategorię śmigamy i dla kogo? Proszę Dla bardzo. Kasi damy. Czyli Dla Kasi- kabaretów już nie ma? Nie ma Kabaretu kabaretu, nie nie ma, ma wegi. Jest nie jedno pytanie w horrorach i jedno pytanie w komediach i jedno pytanie o Lincolna. to Kasi damy I jedno pytanie o Brody. i może damy jej horrory, bo mówiła, że ulubiony temat to nie horrory. Dziękuję. Dobrze, już Była- patrzymy. Może akurat na farcie będzie coś łatwego. No, powiem tak, Lincoln by wiedział. O, Czyli głupie. Obcy. Czyli głupie. Dobra. czyli obcy? Czyli Ja jeszcze tutaj... Lincoln by wiedział z racji tego, że montował ten materiał. O Jezu, Władca Chryste. lalek. Ciężkie życie. Wymień 5 gwiazd filmowych, czyli celebrities, które rozpoczynały swoją karierę w horrorach. tak, montowałem Jennifer ten Aniston, materiał. Okej. Johnny Depp, Mhm. Charlize Theron. Mhm. Kto tam jeszcze był w tych rolach? Leonardo DiCaprio. Tak? I jeszcze jedna osoba. Mhm. A możemy podpowiedzieć? Możecie Proszę, powiedzieć. Proszę. Mówiliśmy o nim dzisiaj, że zdobył dużo Oscarów. I miał być zabity w horrorze, ale był taki uroczy, że go zostawili i przeżył. Horror jest He Knows You're Alone. Fajne. To jest jeden z tytułów. A ja zapomniałem to nazwisko też, nie? I lubił AIDS. Znaczy nie lubił AIDS, ale AIDS. Wow. Ulubiony, Odpowiadam jak mogę. ulubiony slasher Rafała. Ulubiony No, slasher no. Rafała. Też by weszło. Albo w sumie też można podać jako gwiazdę, to też prawda, bo w sumie Tak. to nie musi być osoba, która Ogólnie uciekła przyjęte. ze slasherów, no nie? Mhm. Więc można pójść w drugą stronę. Została gwiazdą i Zostało. prawdziwe kłamstwa. Prawdziwe kłamstwa? Tak, zgadza się. Film z Arnoldem Właśnie, no. Schwarzeneggerem między innymi. Jamesa Camerona. O Jezu, Jamie Curtis, Boże. O, Jakie miałam Jezu. dziurę. pięknie. No bo w sumie Elegancko. gwiazdy horroru też się liczą, no nie? Więc wiesz. Tak, no tutaj jeszcze miałem oczywiście Marka Ruffalo, Patricia Arquette, Matthew McConaughey'a i René Zellweger Matthew w teksańskiej McConaughey. Masakrze Tak, 4. no tak. Henry Cavill wystąpił w 8 części bodajże Hellraisera. Więc A to, co ja mówiłem, to był Tom Hanks, którego nie... Tom którego Hanks, nie tak. wymieniłeś. Tom Boże, Hanks właśnie teksańska mówił- czwórka w ogóle. Okej, Kasia, czyli dostajesz, Kasia, kolejny punkt, bardzo, bardzo ładnie, zbierasz Super, i, dziękuję. i wyznaczamy. I w ten oto sposób, panie i panowie, skończyła nam się kolejna kategoria, czyli horrory się skończyły. Już nie ma horrorów. O nie. Zostały 4 kategorie, gdzie mamy po 2 pytania i 3 po jednym. Kogo oznaczasz, Kasiu, i co mu wyznaczasz? Lincoln. To ja wyznaczam Marcina. Okej. O, Marcin, no odpowiadaj pytanie. Dla Marcina może komiksy. Komiksy dla No, Marcina, super. proszę No bardzo. dobra, No dzisiaj widzę, że komiksy mało są. postaram się. No, bardzo ładnie. A że akurat Chyba 2 zostały, nie? komiksy 3 w sumie, wiesz, jeszcze oprócz tego będzie teraz 2. Proszę bardzo. Marcin, pytanie dla ciebie. Wymień 5 polskich komiksów. Nawet jednego nie znam. Kajko i Kokosz. Kajko i Kokosz, okej. Zaczął źle, ale tutaj... Poczekaj, Kajko i Kokosz, poczekajcie, wyjdę z tego. Włącz czas, panie Misiu. O właśnie, to bardzo, bardzo dobry pomysł. Czy Krecik jest na podstawie komiksu? Może, to jest czeskie, więc może. Ale to polski ma być. No polskie, tak. No to tak, Kajko i Kokosz, Asterix i... Ci z małpą. Tytus, Romek i Atomek. 2. 15 sekund. Nie znam więcej. Nie wiem. Dobra. No Dobra. Julian, słucham cię. No to weźmiemy te 2, które powiedział już, prawda? Mhm. Do tego możemy dodać Blaira od Rafała Szłapy. Pozdrawiamy Rafała Szłapy. Oczywiście. Możemy dodać Broma od Unki Udyny, której nie pozdrawiamy.
Możemy dodać orła, naszego orła oczywiście. Możemy dodać jeszcze, mamy na przykład, to jak będzie co, mamy grabarza, mamy jeszcze Rzezina, który ma teraz 3. część zdobył, więc no, troszeczkę tego jest, ale to już chyba 5 wymienień. Jeszcze między innymi tak, jeszcze między innymi Jest Jerzyk, może być jest przecież. Funky Kowal, Kowal ze starych. Osiedle Swoboda Osiedle i tak Swoboda. dalej, i tak dalej. No, Tak jest. Ewentualnie jeszcze wiedźmińska opowieść Ballada o 2 wilkach. zgadza Ale się. 2 odpowiedź też była. powiedziałem. No. Jest Parowskiego. dobre. A miałeś powiedzieć 5, no ale... A 5! O. No 5. Więc minus 1 punkt dla Grażyny Torbickiej No trudno. i Wiking dostaje kolejny punkt i ma ich w sumie już 9. Cheetah. Okej. Dobra. Słuchajcie, panie i panowie, bo tak jak mówiłem wcześniej, Julian się musi zabijać stąd. Ja chcę wiedzieć, do której mamy skończyć, bo teoretycznie mieliśmy skończyć. Mieliśmy skończyć no, jak O mamy- Jezus Maria, E, zanim pójdziemy dalej, mamy kolejną 500 na koncie. Co? O kur... Kolejna osoba wpłaciła 500 zł. Wow, już patrzymy, Zajebiście. już Mamy pokazujemy. 1600 zł prawie. Jest. Prawie 1600 zł, brawo, dzięki, fajnie, że... Słuchajcie, Jezu, już brawo. odświeżam. Morbid. Morbix, o pięknie, super, serduszka dla Morbixa, dzięki A trzeba pięknie, było naprawdę. strategicznie 501. Naprawdę. Właśnie, ale No wiesz, właśnie, trzeba było 501, dobrze mówiłem. ale teraz Morbix może pod tym samym na przykład nickiem wysłać dodatkowo złotówę i to będzie jako jedna No. wpłata, co nie? Bo to będzie ten sam nick, co nie? Bo będzie cały czas losowany. Dziękujemy pięknie, naprawdę jesteś super. 1593. Świetnie, Słuchajcie, te brawo. wszystkie pieniądze idą na dzieciaczki, które zostają w szpitalach na święta onkologia. Super, bardzo pięknie, dziękuję. Witam was bardzo serdecznie. Przychodzę z posta kanału Komkino, pisze Awatar i Jodbol. Bardzo mnie to cieszy. Zbieramy dzisiaj pieniądze na Się Pomaga. Proszę bardzo, po raz wtóry wklejam link do zbiórki. Każda zbiórka, każda osoba, która wpłaci cokolwiek, będzie brana pod uwagę i w losowanie nagród. Oczywiście linki do kanałów wszystkich, poza Kasią, naszych dzisiejszych gości są dostępne w opisie. Słuchaj, Julian, bo tak naprawdę mamy jeszcze kilka pytań, zostało już chyba z 10 pytań tak naprawdę. No dobra, no to ciśniemy szybko do 10 pytań, wygrywam i idę spać. Aż tyle? Dobra, szybko, no to Jaki? dawaj, do tomów nie było odpowiedziane, czyli Ale dalej. to nie ja Kto ja wyznaczał? wybierałem? Ty Nie, to nie wyznaczałeś. ja wybierałem. Kasia, Dobrze. Ale ale... Kasia teraz, dawała ale- komiksy Kasia na albo Komkino. Lincoln. Kasia. Ja Tak, wybieram. Kasia dawała. Dobra, Kasia, dawaj. Kogo bierzemy teraz? Dla Szybko Rafała. włączaj zegar i już. Rafała? Dla Rafała. Yeah. Proszę za komedię. Jak- Komedia. Ostatnie pytanie w tejże kategorii. Rafał, Idzie na Jak byś Rafała. skategoryzował swoje życie? Jako komedię? 4 Dobra, warianty musisz dać, co najmniej. I to jest Komedię czy komedię? pytanie z dodatkowym, więc można zgarnąć 2 O. punkty. Jaki numer boczny ma taksówka Jurka Killera, w którego wcierał się Cezary Pazura? Oj Jezu. Marcin się zgłasza z Kocham Kino. Włączaj, Okej. włączaj czas. Włączamy czas. Tak. Ale dziękuję za kategorię komedię, bo ktoś mi ostatnio w komentarzu napisał, że horrory są dla debili, więc w takim razie ja w komedii będę. Boczny. Galeria Numer. komedii za chwilę będzie. Jaki numer boczny? Trzeba jakiś taki Pewnie śmieszny. widziałem kiedyś, ale no nie ma, czy widziałem numer, nie że film, ale Ja bym dał 007, ale nie słuchaj się mnie, bo ja nie mam pojęcia. 3 sekundy. właśnie nawet nie wiem, czy jedna cyfra, dobra, Ale 13. panie, ja nie wiem o co chodzi. Nie mam Ja nazywam pojęcia. się Jerzy Killer, jestem taksówkarzem numer boczny. Przychodzi mi 13 i 9. 13 jest. Nie. Wiem, że Numer źle. boczny 7775. O, byłem blisko. I słuchaj, jest pytanie dodatkowe, jeżeli chcesz Marcina wziąć. Okej? Taksówka, tak? Jaki numer taksówki nosi słynna, oczywiście nomen taksówka z serialu Zmiennicy? O, 7. Nie. Nie wiem. To akurat była słynna taksówka o numerze bocznym 13. A to No, ale- ktoś na czacie napisał. To, co Marcin powiedział, było nawiązaniem do filmu Iron Man, kiedy Pepper Potts spytała się o numer ubezpieczenia Tonego Tak. Starka. Mówi, nie wiem. 7. Dobra. 7. Tutaj widzę ktoś Kasia dalej? Kasia dalej. Tak, Kasia dała. tak, punkty? Kasia Ja muszę, dalej. pomagam wam. Dobra, już tutaj patrzymy, już wyświetlam kategorię. A wiesz co, właściwie w ogóle zrobię inaczej i wyświetlę ci to, co mi zostało na pulpicie, żeby nie musiała kombinować. Proszę bardzo, to są kategorie, które mamy, czyli Brody z kosmosu, Galeria, Kocham Kino, Komiksy, Lincoln i Polskie Kino.
To dla Lincolna. Dla Aha. Lincolna? Mhm. Polskie. Tak. Polskie kino, proszę bardzo. Lincolnie już się Jezu włączam. Chryste. Aha. Okej, a co tu się podziało, że takie? A niech będzie. Niech będzie. Takie Lincolnie, drogi. Pytanie jest takiej treści, aczkolwiek to jest pytanie serialowe, no ale skoro już jest, to już niech będzie. Jak się nazywali aktorzy wcierający w Czterech Pancernych w serialu o takim tytule? Ich było 5, masz wymienić, właściwie było 6, a nawet 7, ale to... Ja to wiem, ale aktorów nie pamiętam za ja, niestety. Ja się nie zgłaszam także. No to jak Kto przejmuje? ktoś przejmuje? Nikt nie przejmuje. Jak nikt nie przejmuje. No to dobrze, no mieliśmy 4, no czyli... Polubek. Nie. Ale no. widziałem fajne ostatnie Janusz pytanie. Gajos, Roman Gajos, Wilhelmi, O. Włodzimierz Pres, Franciszek Pieczka, a także Wiesław Gołak. Pieczka. Teraz łatwe. Jak już powiedziałeś, to proste. Wiedziałem. Dobra. Wiedziałem. W tym momencie- Ja to Ale nie wiedziałem od chciałem. początku, ale ja zbieram minusy, nie? Ja zbieram minusy. Bo my z Lincolnem jak w Dragon Ballu tak się połączymy na końcu. No. Nie wiem. Jak Power Rangers. Dokładnie. Dobra, Najbardziej słucham. Dragon Ball. Kasiu, dalej. Chociaż dalej. Megazord. Co wybieramy i dla kogo? To są kategorie, które nam się ostały. To może dla Rafała. Okej. Komiksy. Nie płakał. Daj mu się odbić od dna. Nie, no może Brody z kosmosu. No tym gorzej, to też nie będzie wiedział. Tu jest szansa. Będzie Brody pytanie z o mojego kosmosu. kota, ja czekam na to. O to tego nie wiem. No właśnie. O, no to nawet jeżeli oglądasz materiały brodatych, to możesz wiedzieć. Proszę bardzo. Żartujesz? No. Na kanale Brody z Kosmosu pojawiają się wywiady. Wymień jedną osobę, z którą Julian zrobił wywiad. Tak. Tyle ich było, matko święta. Mam wywiad z Rafałem w sumie, bądź zobacz. Możesz Tam tak jest- odpowiedzieć. Z tego co pamiętam, tam jest chyba 46 wywiadów na swoim kanale. Dużo No jest. właśnie. Wiesz, jakiego ja mam Alzheimera? Do nazwisk. Ale był nawet showrunner Wiedźmina. Ja pizgam, jak on się nazywał. Czy to jest takie proste? Mhm. Dobra, nie mam licznika, to mogę się zastanowić. No nie, wyłącz to. Dawaj, licznik. Ktoś się zgłasza Dawaj, jakby coś? Ktoś Kasia. przejmuje? Ja. Się zgłaszaj. Kasia była pierwsza chyba. Dajcie mi się odbić. Łysy showrunner. No nie jestem w stanie sobie nawet skrobać nazwiska Pomyśl, takiego banalnego. mogłem rozmawiać. 15 sekund. Z każdym. Ja bym podał tego Ziomek ostatniego, bo jak od- dla mnie jest bardzo charakterystyczny. Ziomek od dubbingów nawet był. Panie. Ja- Mój najbardziej Okej. oglądalny materiał. Odpowiedź, jaka? No, od dubbingu kilku aktorów. Janusz Gajos. Powiedz, Janusz że... Gajos. Czy to był Janusz Gajos, Julian? Niestety nie miałem jeszcze przyjemności z Januszem No, Gajosem. słucham cię. Kasiu. Kasia. Abelard Giza? Abelard Giza chociażby. No był. A Lincoln Tak, wybierał... panie- Warunkowy z rodziny zastępczej. Jarosław Boberek 2 razy był. Przypomnijcie mi showrunnera od Wiedźmina, bo nie daruję. Bagiński. No, Magiński. właśnie. Mówię, ja mam Słuchajcie, takiego Alzheimera do nazwisk, że to jest ciężko. Ponieważ, że tak powiem, była trudna kategoria i daliście radę, to Kasia i Lincoln dostajecie po punkcie. O, dziękuję. Proszę Czemu? bardzo. Żeby miał gorszy wynik? Żeby go dogoniła, a poza tym obydwoje podali nazwisko innej osoby, także wiesz, także A, no dobrze. jest dobrze. To Kasia Okej. dalej z tego wynika. Kasia dalej wyznacza, tak, ale czemu je dałem to? Nie to miałem pokazywać, nie miałem pokazać wyniku, tylko miałem pokazać kategorie, jakie jeszcze nam się ostały, a już zostały 4 kategorie. Zostało nam, panie i panowie, Galeria Horroru, Kocham Kino, Komiksy, Lincoln i jeszcze 5. polskie kino. Pytanie o mnie jest bardzo proste. No Ja tak dobrze, w sumie dobrze. nie będę pokazał tych kategorii, te pytania się wyświetlają na tych. No właśnie, na ja się tam... No to nie widzę. No, To właśnie ja, nie ja widzę. teraz wybieram jeszcze? proszę, Ja Tak. wybieram jeszcze? tak, ty wybierasz. To dla Marcina poproszę Galerię Mhm. Horroru. Galerię horroru na Marcina, proszę bardzo. O, też nawet w miarę jest. Tak, proste. Jak proste. oglądasz materiały, to będziesz wiedział. W każdym razie pytanie jest takie. I super, Już nie nie- odpowiem to. Już niedługo kanał Galeria Horroru dobije do 100 000 subów. Co Rafał zrobi, kiedy to się stanie? Co obiecał zrobić na 100 000 subów? Podniosłem Możesz. rękę jako Lincoln pierwszy. już widzę się zgłosił. No. Mhm. Zamknąć wiem, kanał. Ja nawet... Nie no. Nie wiem, ale będę strzelał. Ale się Okej. dowie. Nie wiem, ale się dowiem. Dać mi buzi. Co on może zrobić? Wiem.
Nie. Fame MMA. Rafał Konopka. Galeria do Fame MMA kontra Lincoln. Ta, na spelunie MMA. No, szybko. 15 sekund zostało. No, mam spokojnie, czasu jest jeszcze. 10. Nie wiem. Zgoli się na łyso. Rafale, czy masz się zgolić na łyso? Nie opowiadaj jeszcze. Nie będę się inspirował Marcinem. Lincoln, co ma być? Pierwszym pomysłem było zamknięcie kanału, ale tak naprawdę on nakręci krótkometrażówkę. Krótkometrażówkę ma nakręcić, zgadza Potwierdzam, się. już zacząłem. To jest fajnym pomysłem. Okej, no to w takim To jest układzie, Jeden moment bez żartów. Fajny pomysł. w takim układzie dodajmy punkt Lincolnowi. Lincoln, masz tylko -4. O. Ja. Zupełnie 100 jak lat, raz 100 inteligencji. lat. Dobra, okej, patrzymy dalej. Co? Jaką kategorię wybierasz? I dla kogo? Kasiu dalej, tak? Kasia Ja. dalej. Mhm. Galeria horroru, kocham kino, komiksy, Lincoln, polskie kino. I dla kogo? Dla Rafała kocham kino. Kocham kino dla Rafa. Odbicie teraz, no. No zobaczymy. No, może być odbicie, ale zobaczymy. Proszę bardzo, jak nazywa się drugi kanał, który prowadzi Marcin? Kocham gry. Zgadza się? Tak. Nie ma innej Mam nadzieję. Nowe recenzje. Zgadza. To by było za łatwe, dobra. Taki twist by był. rzeczywiście. No, taki fajny, dobra, czyli punkt dla Galeriana. Galerian 2 punkty. Kurczę, gonisz Juliana, bardzo mi się to podoba. Ja? Słucham cię, Rafale, kogo i co? Zostały Kogo i co? kategorie Galeria horroru, kocham kino, komiksy, Lincoln, polskie kino. Galerian, sojusz, dajmy pytanie o sobie, ja dam ci pytanie o mnie. Czekaj, bo ty masz taki ładny wynik. Dobrze, dajmy tego Lincolna. Powtórzysz kategorię? Bo mam Galeria tego? horroru, kocham kino, komiksy, Lincoln, polskie kino. To daj mu Polskie galerię, kino. Lincolnowi. Nie, mu się przyda Na galeria co? jedna. Polskie kino dla ciebie zostawimy. O, w miarę proste pytanie. Proszę bardzo, Lincolnie dla ciebie. Na kanale Galeria Horroru był tworzony podcast. Jak się ten podcast nazywał? Fearcast. Fearcast Aha. podcast, Porażka. zgadza się. Tego nie Zgadza pomyli. się. Porażka? Kto tam powiedział porażka? Ja powiedziałem porażka. To Rafał sam Nie, tak to- mówił o nim. Tak się nie nazywał, przykro, przegrałeś. Ale tak -5. Zgadza się, czy to było to? To było to, dobra. Ciach, proszę bardzo. No to to Lincoln. skoro Lincoln. Ja Teraz jestem ty człowiekiem wyznaczasz. mojego słowa, więc ja daję Galeriana na mój temat. Ale jeżeli on tego nie będzie wiedział, mimo że wrzeszczałem na tego, Chciałem powiedzieć, że jesteście nudni i was nie lubimy. na tego Ja nie wiem, co tam skórkowańca. będzie. Lincoln, tutaj No, będziesz. usłysz. Tutaj Julian będziesz... powiedział hasło. Julian powiedział hasło. Kurde. Jakie? Marcino minus 5 Nie wiem. punktów. Co? O, Oh, fuck. Minus 5 punktów. Pamiętacie, że użytkownicy nasi mają swoje hasło, które muszą powiedzieć w ciągu odcinka. Jeżeli je wypowiedzą i nikt się nie skapnie, otrzymają 5 punktów dodatkowych. Powiem, że dzisiaj to już miało Ile miejsce. już padło? Nie powiem kto, ale już padły przynajmniej 2 hasła dzisiaj. A jeżeli nie, to na przykład w tym momencie Ciach Marcin ma odjętych 5 punktów. No ale dobrze, lecimy Dzięki. dalej. najgorzej. Jak nazywa się pies Lincolna, Rafale? O ty w mordę, a mogłeś kota dać. A nie wie! Ty, Ja na kurde. tego skórkowańca wrzeszczałem tyle razy! Wiesz co, no kot to wiem, że żbik, ale pies. Zegarek, czas, proszę państwa. Mam Dziękuję- dwa. Mam dziękuję dwa koty, bardzo. tak Minus, będę, więc wiesz. minus. No ale kota bym od razu, bo już powiedziałem. O, nie chcę minusów znowu. Pies. Tak się kończy właśnie, jak się sobie nawzajem podpowiada, a nie. Kiedy ty na Bardzo niego dobrze. wrzeszczałeś? No, 10 sekund. Koniec czasu. Julian. Nie pamiętam. Ale to byłoby dobre, gdyby się nazywał Julia. To by było Dobra. dobre, ale niestety nie pamiętam. Lincolnie, poratuj go. To jest w sumie po części staromodne, ale obecne w języku polskim określenie takiego łobuza. Gałgan, Jezu święty. Tak. Kurde. Mój pies nazywa się Gałgan. Ładnie. Dobrze. Muszę Dobrze, czyli pamięć przebadać. galernik mniej. Okej, no to dalej wyznaczam. Kto teraz wyznaczał? Lincoln. Teraz zaczął Lincoln. Lincoln. Lincoln, no, kogo wyznaczasz? 4 kategorie. Galeria horroru, kocham kino, komiksy, polskie kino. Kocham kino z galerii horroru. Kocham kino z galerii horroru. Proszę okej. bardzo, ale zakręciłeś, dobrze. No, Ale też, też będzie mi się wydaje proste. no świetnie.
Już to widzę. Czy Rafał omówił kiedykolwiek polski horror na swoim kanale? Tak, Ojej. Tak. No, Na przykład ten A nie. z tą wieniawą. z tą Też. wieniawą. Ten dzisiaj nie zacznie Gdzieś tu nikt. Dobra, okej, zgadza się. Proszę Kiszony bardzo. wojownik! Na zero O nie. jesteś. Na zero jesteś w tym momencie. No i skończyliśmy w tym oto piękny sposób. Skończyliśmy kategorię Galerię Horroru. Kocham kino, wyznaczasz kategorię. Kocham kino, komiksy, polskie kino. Polskie kino dla Kasi. Okej. Kasiu, pytanie dla ciebie z polskiego kina. Pokaż się, ile Oscarów otrzymali do tej pory Polacy? We wszystkich kategoriach. O Jezus. O matko. Chyba nie pokazuje ten. Są jakieś widełki? Widełki. No dobrze, możesz się pomylić o jednego. Jeden. I ja jako podpowiedź powiem tak, jest to liczba dwucyfrowa. Tak? Wow. O. Myślałem, że mniej masz. No przecież tam Pawlikowski ostatnio szaleje, nie? Nie wiem. No. 15? 15. Ktoś się zgłasza? Nie chcę minusów. Las Nie rąk. chcę ryzykować, ale mi się wydawało, że mniej, ale... Dobrze, no mniej było. 11. Kurde, chciałem to powiedzieć. Stąd właśnie jest jeden. Najgorzej. Zaraz będziemy, słuchajcie, zaraz będziemy jeszcze losowali coś, ale to jeszcze nie teraz, bo nam Na zostało sam jeszcze, koniec, bo jeszcze kilka pytań kilka zostało. pytań. Kończmy tak. Imię do... Tak. Julian musi lecieć. Julia musi śmigać, więc będziemy. Same. Dobrze, więc dalej. Kto teraz wyznaczał Kasię? Kto był taki Ja. miły? Patrz. Aha, dobra. Komiksy czy kocham kino dla kogo? No to komiksy dla Rafała. Co? No, Ja widziałem zdjęcie komiksu co najwyżej. Dobrze, Marcin, dobrze. Strategicznie. Słuchajcie. Mogłem przejąć Oscary. Słuchaj, dla ciebie, Rafale, pytanie. Który film superbohaterski do tej pory zarobił najwięcej pieniądzurów na O całym panie. Avengers Endgame. Panie. Avengers Endgame, tak? Tak. Mówisz? Dobra, słuchaj, zobaczę, bo tam możliwe, że jest pytanie dodatkowe jest. Tak, jest pytanie dodatkowe. O. Ile zarobił? Możesz się pomylić, zaszalejemy. O 100 baniek. Możesz się pomylić o 100 milionów dolarów. Ile zarobił film Avengers? 2 miliardy 100 tysięcy. No nie. Julian, słucham cię. Mi się wydaje, że 2 miliardy 340 milionów. Marcin? 2 miliardy 927 milionów? Coś takiego. to Milion, Avatar nie, powiedzieć zarobił 2 tysięcy, miliardy. sorry. 2 miliardy 799 milionów 439 To Avatar, tak. Avatar dolarów. zarobił 2,3. Ja się o Avatar- 600 prawie pomylił. Avatar 2. Avatar Aha, 2. no. Więc Rafał plus punkt. Bardzo mnie to cieszy i w tym momencie masz Tylko o 600 się pomylił. Rafał. Marcin minus 1 i Brody minus 1. Że my tego nie wiedzieliśmy. No widzicie, że tego nie widzieliście. Trochę siara. Dobra, dalej. Kto wyznaczał? Wyznaczał, Rafał odpowiedział dobrze. Rafale, kocham kino czy komiksy i dla kogo? Komiksy dla Kasi Też dam. nie ma? Nie ma chyba. Komiksy dla Kasi. Tylko te dwie kategorie już zostały. Komiksy dla Kasi, proszę bardzo, już udostępniam ekran. Kasiu, pytanie dla ciebie z cyklu głupich. Którą superbohaterkę MCU Kevin Feige uważa za najpotężniejszą? Okej, Marcin był pierwszy, Julian drugi. Nie wiem. No, ale pomyśl. Strzel, pomyśl, oglądałaś Strzel. Avengerów Chociaż strzel. ostatnich. Aha. Dokładnie, zastanów się, która z No, nich. The Strongest Avenger. Grabią nam Rafała. Lincoln na zdrowie. Gnębią. Mówisz, kogo mówisz? Wandę? Wanda Maximoff. No i trzeba to rzeczywiście jak najbardziej potwierdzić. Tak. Scarlet Witch, Serio? Wanda Maximoff. To A jest nie właśnie przypadkiem to? A nie uważa Captain Marvel? Nie, właśnie nie. Była jakaś drama, że jakiś Była. właśnie twórca mówił, że Kapitan Marvel jest najpotężniejsza. Ale to według Była o Kevina to drama. Ale to innych, ale Kevin to nie był chyba Feige Kevin. stwierdził, że w MCU najmocniejszą jest tylko i wyłącznie. A ciekawe. Dobrze, no Kasiu, wyznaczyłaś poprawnie, więc zostało ci jeden wybór. Na kogo? Bo zostało tylko 2 pytania z kategorii kocham kino.
I tak byś mógł nie wiedzieć czegoś. Pewnie tak. No. Dla Lincolna. No. Dla Lincolna. Lincolna. Dla Dobrze. Lincolna, proszę bardzo. Lincoln będzie miał szansę się odkuć, bo akurat to jest w miarę... Tutaj Marcin też będzie mógł, że tak powiem, zweryfikować. Kocham kino podczas odcinków na żywo prowadzi czasami zbiórki charytatywne. Jaki jest ich cel, tych zbiórek? Strzelam, że Na to co s- zbiera? Mhm. Strzelam, że to są schroniska. Ty. Na dziwki Zgadza i się, na to są, kopce. to są Dla schroniska, Marcina, tak. Dałbym, no ale dobrze. ale dobrze. No, chodzi Ale kurde, snajper! ogólnie. Dobra, Lincoln. No i, Lincoln się rozkręca. Lincoln. Lincoln. I teraz słuchaj, zanim padnie ostatnie pytanie, bo to może być rzeczywiście bardzo wiedza Bardzo ważne dla strategiczna, was. pokażę wynik, Game Pokaż- changer. Pokaż wynik, No. czy to coś ci zmieni. bo ja to mniej może, więcej wiem, wiesz, gdzie może się okazać, że wiesz, że Ale pamiętajcie, Proszę to bardzo. plus minus 5 punktów. Lincoln jeszcze jest minus 2 punkty, Broda 8, Kasia 3, Galeria 2, minus 1. Dodatkowo od razu mówię, że jeszcze Marcin z Kocham Kino ma minus 5 punktów odjętych za to, że źle podał i ktoś może dostać jeszcze 5 punktów za dobre odpowiednie podanie hasła, więc kogo wyznaczasz, Kasiu? Kasiu, Lincolnie. Nie, Kasiu Lincolnie. Na siebie! O! Na siebie, Kocham Kino na siebie, proszę bardzo, niech tak będzie. Oj. Ej, to tylko ja strzeliłem o tym haśle. Tylko ty strzelajcie, strzeliłeś, ej. tak. Ja wybrałem strategię, że nikt Lincoln, Ja tak słuchaj. samo. Mi się wydaje, że nie mówili. Kanał Kocham Kino ja osobiście odkryłem 5 lat temu przy okazji pewnego filmu. Pokłóciłem się właśnie z Marcinem, który film on recenzował. O jaki to film chodzi? Marcin's fight, what the fuck? O Titanica? O? Ty się Marcin kłóci z ludźmi? No, zdarza mi się, tam akurat dosyć konkretnie pojechaliśmy. Tak, Czy pamiętasz, Marcin, o jaki film chodzi? ja nie Titanica? pamiętam. Nie pamiętasz? Nie chodziło o Titanica, chodziło o Mega. A, o The Meg, never mind. Marcin tam O, jakie beznadziejnie. To jest Jaki Klara piak. właśnie, to jest Klara. Nie kulon, to podróba kulona. Marcin tam beznadziejnie stwierdził Jezu. złą ilość megalodonów. O nie. Jak? To Megalodonów. jeden. Tam było więcej megalodonów. Tam były dwa, no Było właśnie więcej. o to się pokłóciliśmy, Były dwa. panie Majster. Był megalodon dziecko i megalodon matka. W jedynce? Dobra, czyli No. Lincoln, To muszę obejrzeć jeszcze raz odejmujemy ten ci, film. oglądałeś, zanim nawet komentarz Nie, było, że- oglądaj jeszcze raz tego filmu, panie. Zmuszę się. No. Dobra. Nie ma co. Słuchajcie, podajemy Nie wiedziałem, Julian, że sobie ogarnąłeś tego pieska hipopotama. Urocze. punktację. No, Tak, to jest zdecydowanie tak. tak to wygląda na ten czas, słuchajcie. Minus 3 Lincoln, Brody 8, Kasia 3, 2 Galerian, minus 1 Grażyna Torbicka. I teraz tak, zacznijmy od Lincolna. Lincolnie, czy podałeś swoje hasło? Oczywiście, że tak. I oczywiście nikt nie zgadł. Możesz przypomnieć ono wszystkim, było? Ridley Scott to najgorsze, co zdarzyło się serii Obcy. Ale pięknie to Jezu. rozkręciłeś. A myślałem, że Lincoln, chodziło 2 o nowe punkty. po prostu. Brody, czy Brody podałeś swoje hasło? Podałem swoje hasło. Co? Odejmijcie mu. Tak jest. Proszę przypomnieć, jakie to było hasło. Moje hasło brzmiało: jestem wielkim fanem Patryka Wegi. I powiedziałem to, gdy wybierałem. Ja tego kurde nie wychwyciłem, bo ty Nikt nie dosyć wychwycił. często to mówisz. Ironicznie. Kasiu, jakie było twoje hasło i czy powiedziałaś je? Nie powiedziałam, a hasło było, jaki jest sens robienia recenzji. Ale Minus traf. 2 punkty. O. Galernik powiedział swoje hasło, nikt się nie skapnął. Powiedz, jakie było twoje hasło. Horrory są dla debili. Ale typek! Dobrze! To było śmieszne. Ale on No to to jest- wkręcił genialnie, ponieważ No, ja nie wpadłbym z kompletnie. Rafałem O to chodziło, o to konwersacji chodziło. analizujemy debilne komentarze z jego filmu. Tak. Tak, Jestem i skłonny uwierzyć w to. Totalnie Ale- Pewnie, że taki ktoś komentarz. napisał. I na Naprawdę koniec ktoś to kiedyś napisał. No. Grażyna Marcin, kocham kino. Marcino, 3 powiedziałeś swoje hasło. Powiedziałem na Przypomnij, jakie to hasło było. O. samym początku, że DC robi lepsze filmy niż Marvel. A tak powiedziałeś, nic z tego, nic nowego. Myślałem, co ci kurwa, o co ci No. chodzi? Proszę Czemu bardzo. mówisz? I punktacja Było. na koniec jest taka. O nie. Dałeś minus 5? Dałem A minus 5 teraz daję minus jeszcze? 5 jemu teraz. Tak, i ponieważ raz wtopił, panie i panowie. I z powrotem Marcin minus ma 1. minus 1. I wygląda tak, że na ostatnim miejscu, no niestety Kasiu, minus 2 punkty. Bardzo nam przykro, ale dziękuję za dzisiejszy odcinek. Też wam dziękuję. Czekaj, minus 1, a nie 1 minus. Ostatni mamy. będą pierwszymi. O, proszę bardzo. Potem Marcin z Kocham Kino minus, Grażyna Torbicka 1 punktów. Lincoln z dodatkowym Podium! wynikiem 2 punkty. Trzecie miejsce brązowy Zobaczcie, medal. jak się odkopał. Jak on to zrobił?
7 punktów i drugie miejsce. No niewiele Strategia, brakowało strategia. do Juliana. 7 punktów i pierwsze miejsce i zwycięstwo. Słuchajcie, dajcie serduszka na czacie dla Juliana, który posiada Grande ogromną strategia, grande ogromną manowro. wiedzę. Widziałem, że Julian wygra plus 5 punktów. Słuchajcie, to jest tak wygląda, ale jeszcze mamy do rozlosowania nagrody. I słuchajcie, sprawdzimy wpłacenie za chwilę najwyższej, ale do... Więc ja już tym razem się pożegnam od razu, bo miałem... Tak. Tak, Leć, dzięki przyjaciel. Julian, dzięki, że Dzięki, byłeś że za- byłeś. Bardzo dziękuję wszystkim, którzy wspierali. Fajna akcja. Bawcie się tam dobrze, rzucajcie. Cieszę się, że już jest 1000. Prawie 1600. Już jest 1600 zł, 1613. słuchajcie. Brawo Będziesz- dla wszystkich, którzy coś tam Więc, wpłacili. więc Wpłacajcie. jeszcze będzie jedno losowanie, więc wpłacajcie jak najbardziej pieniądzury i będziemy zaraz losować. Dzięki Julian, było nam wesoło, fajnie, że byłeś i gratuluję wiedzy, było naprawdę... Oj tam. Oj To tam, wszystko oj tam. dzięki Rafałowi. Chciałem podziękować pomogłem. Rafałowi za wsparcie. Dzięki, Dzięki, dzięki. Rozliczymy się. Ja Tak, też ja przy też- okazji, nie? Rozliczymy Muszę się. uciekać. Ja też Słuchajcie, razem z Julianem opuszczam niestety. Wszyscy uciekają dobrze. No Ja to też, tak. muszę nagrywki. być, bo wszyscy, nie wytrzymam. zostaniemy z Lincolnem rozlosujemy wszystkie nagrody, jak miały być. tak. Trzymajcie Dziękuję się. Galeria bardzo. przypomnę- Cześć Marcino, pa. Za miłą zabawę. Cześć, No, cześć, co tam, cześć. Lincoln? Gramy dzisiaj, czy odpuszczka? Wiesz co? Możemy potem, no. Czy może radosny Valorancik może na chill? Możemy potem Valorancik. A, w jest tego, to. Valoranta, no. To o to mi chodziło, No. bo zapomniałem o No. Letalu nawet. No, Możemy Letal potem, no. kopany następnym Dobra. razem, Możemy. czyli Valorant. Dobra, Okej, tak. widzimy Ja też się na uciekam, czacie. Dzięki także Rafał za dzisiaj, dzięki, cześć. dzięki wszystkim Elo. wpłacającym To my też, kończymy trzymajcie się. losowanko tylko. Dobrze, Lincolny, to uruchom maszynę losującą, ponieważ została nam jeszcze jedna wejściówka od Best Film na film Pies i Robot, więc to wrzucamy. Został nam jeden film i wystąpienie w tymże programie, więc Lincolnie, najpierw zaczniemy, panie, mój ty kolego, od kina, od wejściówki na film Pies i Robot, więc słuchajcie, damy wam jeszcze dosłownie 2 sekundki. 3, 2, 1. Czekaj. No. Dajmy im taki momencik, że ja zrobię posta na Instagramie. O tym, Zrób ile posta na wpłaciliśmy. Instagramie, dokładnie. My w tym momencie ja napiję herbatkę. Słuchajcie, te wszystkie pieniądze, one nie idą gdzieś na konto, nie będziemy przelewać, one już od razu trafiają na się pomaga, na dzieciaczki, które, no co tu dużo mówić, zostają na święta w szpitalu, bo mają raka, są chore i niestety nie wygląda to za dobrze. W tym momencie, bo będziemy później sprawdzać najnowsze, największe, proszę bardzo, największe można. Więc największe mamy Morbix i Chris, jest remis. Jeżeli tutaj żadna z tych osób nie wpłaci dodatkowo na przykład złotówki, żeby było 501, później, że tak powiem, główną nagrodę rozlosujemy pomiędzy tymi 2 osobami, bo oczywiście ja nie jestem brany pod uwagę, Kasia też, ponieważ nie wpłaciła jeszcze 400 zł, więc tak to wygląda. No niestety też wpłat anonimowych nie możemy brać pod uwagę, no bo niestety nie wiemy, kto to jest, więc Lincolnie, twórz tego pościaka, jak będziesz miał już gotowego i tutaj odświeżę, zobaczyć. Już zrobiłem. Zrobiłeś post, dobra, no to super, no to w tym momencie odpalaj maszynę i losujemy bilet do kina. Przypomnę, że jest to film Pies i Robot, 19 stycznia w kinach, panie i panowie. O Jezu! Jak bliziutko. Oliwier Oliwier. Straczewski, dobrze, dziękuję bardzo. Oliwier, odezwij się, marcinowe.gmail.pl, co nie? Jak jest Gmail w Polsce? Gmail.com, com jest z Google'owym. Gmail.com jest googlowy, no to marcinowe.recenzje@gmail.com, dawajcie znać, ja to będę sprawdzał wraz z screenem, wraz z rzutem ekranu waszej wpłaty. No i teraz zostało nam jeszcze film, już mówię, jaki film teraz rozdamy, został nam 2 filmy mamy, to dawaj oraz 2 filmy zrobimy. Najpierw zrobimy Transformersów, czyli Bumblebee, film na DVD. Ja muszę w końcu obejrzeć Rise of the Beasts. Morbid otrzymuje film. Morbid. A nie, dobrze, przepraszam bardzo, dobrze, bo w tym momencie jeszcze będzie 5. film trafia do tego, przecież do najwyższej wpłaty, więc tylko 1 film będziemy losowali. Wszystko jest w porządku, tu się zgadza. I teraz nam zostało co jeszcze? Aha, w tym momencie i tutaj, Lincolnie, chciałbym, ażebyś wpisał wszystkich, którzy dzisiaj wzięli udział. To trochę To się musisz dać mi duży moment. Dobra, no to dam moment, ponieważ w tym momencie, panie i panowie, będziemy losowali wystąpienie w tymże odcinku 14 stycznia w odcinku na żywo. Pogadamy sobie z daną osobą, a ja tutaj zobaczę, co piszecie w międzyczasie,
jak Lincoln tutaj tworzy. Nie, dobra, krótszy moment. Dobra, Udało to, mi się. to ja tutaj popatrzę. Nice. Marcin, no, a jest opcja, żeby moja książka jeszcze raz losować i ja i tak nie czytam książek, więc może komuś innemu się bardziej przyda. Łukasz Pennywise pisze. No pewnie, To że możemy dać tą książkę dla osoby, która wystąpi w odcinku. Co ty na to? Możemy, tak też zrobimy, będzie takie podwójne. Dziękuję bardzo, Łukasz, za to, że Wypłata z YouTube'a pierwsza. Tak to tutaj jest. Widzę, że słuchajcie, dużo osób dzisiaj z nami jest, bo jak przypomnę, jesteśmy dzisiaj w 5 miejscach naraz. Zdarza się, tak? Jesteśmy na YouTubie, na Facebooku, na Twitchu, na Twitterze, w LX-ie, a także na Instagramie. Więc rzeczywiście jest nas dużo. Tutaj w tym momencie Lincoln robi No to co, ostateczne maszynę. losowanie. Masz maszynę losującą, proszę bardzo, odpalamy. Kto będzie miał ochotę wystąpić w odcinku? Oliwier! Oliwier. I słuchajcie, Oliwier, napisz na czacie, że jesteś. Czemu mówię? Ponieważ no nie wszyscy może chcą wystąpić. Jeżeli Oliwier nie będzie chciał wystąpić, wylosujemy kolejną osobę. Także damy 2 sekundy Oliwierowi, żeby się odezwał, a jeżeli nie, to losujemy jeszcze jedną zapasową osobę, bo to wiadomo, że Oliwier ma miejsce numero uno. Widzę, że chyba tutaj na czacie mi się na razie nie pojawia. Słuchaj, tak dla formalności, Oliwier, otrzymujesz miejsce w programie i książkę. I książkę oczywiście od wydawnictwa Mięta. I wylosuj Lincolnie jeszcze jedną zapasową osobę do odcinka na żywo. Gdyby przypadkiem Oliwier nie chciał wziąć udziału. Jestem bardzo chętnie, marzenia z dzieciństwa spełnione. Dobra, no to elegancko, no to już wiemy, że Okej, dobra, że to się nie liczy. To się bardzo mi przykro. Zajazd by był w takim razie. Zajazd by był, dobra. Słuchajcie. No to teraz chyba losowanie pomiędzy 2 największymi wpłatami, bo tutaj nic się już, przyjacielu, nie zmienia. Dobra, no to słuchajcie, teraz mówię do 2 panów, Morbid X i Chris. Obydwie wpłaty są po 500 zł, więc w tym momencie między wami losujemy książkę, losujemy film pod tytułem Sposób na blondynkę, film na DVD. Losujemy oczywiście książka od wydawnictwa Mięta, od Best Filmu, który jest dystrybutorem filmu Pies i Robot. Losujemy podwójną wejściówkę do Heliosa i to wszystko otrzyma osoba, ale mają być tylko 2 osoby, a mamy tutaj mnóstwo na tej naszej liście. Na tej maszynie losującej mają być 2 osoby. Tak, ale to jest ta sama osoba, żeby po prostu było ciekawiej. Bo inaczej byłoby podzielone na pół, w ten sposób, to są 2 osoby. Tak. Proszę bardzo, no to dobra, no to słucham Lincolnie. 3, 2, 1, 0, start. Losujemy. Morbid czy Chris. Czyli pierwsza osoba w sumie. Czyli Chris. Super. Chris, otrzymujesz. Chris. Stop, czekaj. Ja chyba coś spierdzieliłem. Tak, Chris występuje kilka razy pod rząd. To mea maxima culpa w sumie. O, no proszę bardzo, proszę. Ja jestem złym człowiekiem teraz. O Lincolnie. Mamy 2 Morbity i 3 Chrisy, a ma być porówno. Ma być porówno, ja tutaj spierdziłem sprawę, ponieważ jestem głupi. Dalej jest tak samo. Czekaj, opa. Teraz będzie dobrze. Skopiuj, tak, teraz skopiuj. No to przepraszam bardzo. To jest moja maxima culpa. Dobra, teraz dobrze, dawaj, no to jeszcze raz losowanie. Jest wszystko dobrze. To jak wpadka na rozdawanie Oscarów albo Miss Polonia. Ale i tak, Chris, dobra. Ale co się od pierwsze, to nie oczywiście. Chris, odezwij się, stary. Dla ciebie wędruje książka, dla ciebie wędruje wejściówka do kina i dla ciebie oczywiście wędruje film Sposób na blondynkę. Także bardzo mnie to cieszy. Słuchajcie, dziękuję bardzo za dzisiejszy wieczór. Ja w tym momencie jeszcze sprawdzę, jak to wygląda na chwilę obecną, ale wygląda na to, że panie i panowie, że nasza zbiórka póki co, bo mówię, nie zamykamy zbiórki, ale póki co zamyka się kwotą 1613 zł. Słuchajcie, nice. Wielkie brawa, jak najbardziej, bardzo mnie to cieszy. Czy występ w styczniu, czy występ jakiś konkretny temat, odezwij się do mnie, ugadamy się. Jeżeli to będzie, wiesz, cały czas jakoś to powiedzmy w dziale kulturowym, no nie będziemy gadać o polityce, czy o makroekonomicznej ekonomii Iranu, bo się na tym nie znam, ale że... Chociaż w sobie, wiesz co ja ci powiem, Marcin? Ja nie wiem, czy wiesz, jaki pseudonim dostały relacje z Sejmu na polskim YouTubie? Jaki pseudonim dostały? No nie. Sejmflix.
Sejmflix. No coś w tym jest, rzeczywiście tam mnóstwo osób to Jeżeli chodzi o obrady Sejmu, to można o tym porozmawiać, bo to jest bardzo ciekawy temat i to nawet nie chodzi o same względy polityczne, ale po prostu to jest naprawdę bardzo ciekawa rzecz. Może rzeczywiście kiedyś coś z tego wymyślimy. Panie i panowie, a dobrze, patrzymy się. Panie i panowie, moim i waszym gościem był, tak, z tej strony Lincoln. Także dziękuję bardzo. Dziękuję wam za wspaniały dzień, który spędziliście z nami. Kasia, super wypadłaś, jak tutaj oglądasz, taka jedna Kasia, inna Kasia pisze, że tak było rzeczywiście. Dobrze, dało radę, słuchajcie, no jak widzieliście, nawet nasi recenzenci nie zawsze sobie z pytaniami dawali radę. Ja jestem w Redota po prostu i czasami te pytania były takie no dosyć trudne, no ale cóż poradzi. Jeszcze raz dziękuję ślicznie. My oczywiście po raz 4 za rok będziemy robić kolejny odcinek charytatywny, gdzie będziemy znowu zbierać pieniądze, ale to oczywiście o tym za rok. Póki co zdrowych, wesołych świąt, panie i panowie, ponieważ dzisiaj jest 17, za tydzień jest Wigilia, nie będę się wam wbijał do domu na wieczerze, więc ja póki co aż do stycznia się odmeldowuję. Nie będzie mnie, także będą się pojawiały recenzje, ale nie odcinki na żywo. Dziękuję wam bardzo, było smerfastycznie, nieważne czy oglądaliście na Facebooku, YouTubie, Twitchu, Twitterze czy Instagramie, wszędzie było dobrze. No i cóż, dzięki Lincolnie tobie za to wszystko i do zobaczyska, ludziska.